le taia ave o le la o punitia poi poa e Samoa e Faasusu I la wala sa sala le punga la au mata la uau e dio fo I Samoa fai ona taia le amatanga ole asofa popo ole olanga le taia nai matani ufea ngai maleata le tala le leihu aso ai le Samoana so titau fau le sua malie o le vine ula Fonga o le lupe luma o le moso oi pula le langa ali ua pua ina mai lona malongi e aso fo ua foa ina I le Samoa moni e tio fo I Samoa fai ona taia le amatanga o le asofa popo o le olanga le taia o nai matani ufea ngai maleata le tala le lei ua soho ai le Samoana Awa mo malie I maunga e asofo na valo ia I mapaupauna e inga ua paako ia tuile matai tangata soifua ua oli oli Faafetai Betio ko I Samoa fai ona taia le amatanga o le asofa popo o le olanga le taia o nai matani ufea ngai maleata tala le nei o aso ai le Samoana Leitio ko I Samoa fai ona taia le amatanga o le asofa popo o le olanga le taia o nai matani ufea ngai maleata le tala le lei ua soho ai le Samoana Ya tartonu Samoa le fuua au lia manuia o le nei aso o le aso lua le aso lua o le aso mua o le aso mua nei o le masina lona valu masina o kuso feagai ma Amerika ia o nisi atunu o le lalolangi o ina lava ia te I tatou lava atunu o Samoa na ua aga'i le aso lona lua o le masina ia pe o nei ia mo na territory manisi atunu lalolangi pe o le muri ta'i lava ia te outou e mua outou ia e matou te faapea lava ona muri atu malo le folau manuia malo le soifua manuia Samoa I so se tafa po fia lava le mea e faafofoga mai ai ia ma e maua mai ai la matou tautua ma le auaunaga
O le au nanga tu sa o atu nei le ai ua whaingoina o Long Beach, ia po o le matawhanga umi. O le aile nā, ia po o le town, o le city o Long Beach, ia o le county of Los Angeles. Matau lia fo Los Angeles e mawhainga county, e mawhainga city. Ia o le county la o Los Angeles e iai tutonu ia le aile o Long Beach, le matau te i le stete o California. Ia, o te manatu o le foi ua tātou tau whai tumua i tusa, i le tau singa ngā le leia ro tātou matai. Ia le fo vai atu inisio i tātou, ia ua Faapea lava ona o ingoa masani lava. To tele o tātou, ia nei ingoa fo iu vai atu iai, ia tātou te mori atu le whaatalofa ma le anganga, o le loto Faafetai i le atua. Ia ona o mawhai fo i na tai mailo sui fua, malo mato wola. Ia o loo pisi lava le nei tu lalulangi o Samoa lava ia i lana sisi ngā fua le temi nei. Ia ma tangata whewa ia i masani i ngā luenga le usu ma le fo i mai ngā luenga. Le ua te ale fitu, ono te ale tu la fitu o lana winga le lava i lunga le matau le la. Matau lia fo i nei e oro le temi o le tau mawhana ma le sama. Ia e tā le valu o toa tau Salumalo leiva ia toa le loa trole matau le la. Ar temi nei le ua te ale tu la fitu te ale fitu a o lo Faapea lava o na maua lunga le matau le la i le nei tu lalolangi. E le se o le lava malu matou e le o se vevela le nei e iai matou i nei long tasi o le mea. Langa o matou e lata le sami masalo le tasi le vaenga le na e le langona tere e matou le peila o le mele sa o iai nei Las Vegas le vai asa o tia nei. E matua mafatia lo Tupa'i i le vevela o le mea. Tau le mwhaina pupula o tamata i fafo le vevela. Ta te whaalongo tu fo i le ea luatu i o taponga isu, ia e vevela whaasolo atu. Ia e pileta te mana vaina si ea vevela. O le winga na e whaamatala i, o le matua vevela lava, o le nei vaenga o le lalulangi o lo matu o iai. Hau whala ina malulu Las Vegas, ia o le matua i malulu lava. Pe na fu la ia i matu nei yo no fe tu e fe lolo le velo matu nei Long Beach ia ona ai la o le sami ma lulu savili e fu la i le matu potu Faasalalau o longo le lei ia le fa longo atu i le atu le savili lo tatino ia ma waisi na fa longo na le lei i le nei vaenga o le aso. Ia, o te manatu la amataloa la tātou famous savali, ia ona ua iai fo le langona, iai fo ia tātou malo le ne yaso, ia tatonunga, ia o mapoka lame fo le male sunga i le Failautusi o le fast, o fisi leva o ia ona tuu, ia le la tue amatalia i le aso, le tula la valu ia i matu o le fai Samoa ia o le Fatalanoaga toi ma le sunga ma le Fetalaiga ia sa le aula va o Salumalo Alofipo ia ona so toi foi le ma le Fatalanoaga masani ia ma le tamaita'i o Tupa'i Marchetta Sanft-Levy tatu malo na le yaso le mfana be sia le ngang Faafetai Samoa ia ona fai foi on tatu filo ai mata tu suru le tino ia to sile mai foi ia le lava o to e sa fa ia tu e fa o watu le tautua masani ale si ufonga o le taia fou to afe ro tatu matai ia tatu afe ia teia na te mai si ta ia la tonu mo tatu ia ma amata tu le tatu o nanga o le nei Afiafi si me lo fa fon
Yo ero mātou ta mai wa so ona ori lava o mātou loto. Pe au mātou ba ai ane, mātou ba ai ae. I le alofa, ma le alofa muti vale o ero mātou atua. O so ona ori lava o mātou loto pe a mātou manatu atu. I lau tausinga le mawai i ro mātou ola. Leo a tu la latare nei tu la langi i na o mai au o pong sa fia ngai di tai au, leo uli, o fe au manga luenga sa fia ngai, mai a ngā luenga sa fia ngai o le aso i le fuanga i mai tonu o tatu potu fa salau nei. Vi e lava lau o fio i lo anga le lei fa soa i lo mātou ola. O mea uma e te whaia, Faafetai lau o fio. Mātou te vivi i mwhawhataia oe, a wā ua ele tu lafo ina lo mātou ola ina i o mātou ngoto atu, i le loloto o le leanga ma leanga sala. O le tatalo le nei aso, a fio mai alo ngā pa ia e tautu o lua, ta i le o nanga a whaia nei, i uatu me uma ma vi ia e lau o fio, i so se ngā luenga mo whai o no mātou whaia, ai auani o mātou vi ia o mātou raftangata. O le tatalo le tamai, fa mangalo i mātou uma le Tupa'i o oe ke risolo mātou li i marfaola. Amene. O si ufonga matango fie o le aonga whawhaia onga po le TTC, Teachers Training College, masani ai tātou. Ia, le lava ua o te manatu ua to tele fo i lato ua whai i langi le fo launga. Au le lava e te whafonga ma o tātou whalongolongo i nai o lato si ufonga. Li i matamai tai. O i lato na o tau wina lo soifua ma lo wola. Tau papalu maia i oe whai o le malo, le mawhauwhau, malo, le laulau whaiva, malo me uma. Ia e pei o nei whaia o ngā lava nei, sāwhia ngai i oe. Mano tātou vai la aso. I oe. I nei masau mai fo i sesi whapele i oa wā ia ea ma. Ia lea nau whai atu. O nei whaia o ngā, o nei o ratu si ufofonga. Ia e le mwhai o whaangaloina. Ne lava lau te manatu o to telo i la tōele o toe soifua mari te mine. O whaisi levo pese nei. Whaisi levo nei pese. Ia le lava i ele tatonunga. Ia o lo o mawhai lava o na vivi i ai o e mau. I o lato si ufofonga. Wa mau atu lo lato ola nisi o lato o lo soifua mai pea o te tatonu o mātutua. Leise si o toi lalo i fo se ono se furu po toi lalo i fo se fit se furu. Salo o le matatua ala ye o le titi ala ye o le valu se fulu. Po le iva se fulu. Ia i tausanga o i lato ia. Pe a fua le pese nei no tala i titi mai ia o te wharongono nei pese. Ia te loa po le toru kuata o i lato. Ia ua whai langi le wholaunga. Ai o lea. Ia tātou te whaftai lava o nai o lato si ufofonga. E le ngata whaila pese lotu ia.
a o latu pese foi e whaasere mausau, a balu le pe le manu o le vavea o, e tasina pese, whai e lea onga whai a onga. E pe ua mau atu, o tele o lopo oto iei ni whai a onga, sea onga whai a onga le te minei, pele ai. Tele lopo oto iei sea onga whai a onga. Aha o nei vaenga ia. O te manatu sa mo na ua te ai ngiri tu te matangi ia sa u whaia fo le tātou te talo, ia mahusua tu le tātou pese, ia amatari ai fo longo le ne yaso. O se fulmaleona minuti te ele tu la e fitu, o ni ngalo ia te oe, ia o nei tu e amatari ai le ma o nanga masani, ia ma le Fetalaiga ia sa le aula, ia po le susunga fo i le fionga le Failautusi o le Faatuatua i le atua Samoa po le fast. Pai si umi fai le ma atole lua tau sanga le maunanga. Ia leala ua toe amatalia ina ua mai ai nei masina tolu fa ia pe lima fai nei masina na masai ai ia le fula ute mau le ava. Noa, tele nei mea taua Samoa e mwhai o na o ieri tala noa le ne yaso. Ele ngata ia maua ma le Failautusi. Ia maufo i maritamitai o Tupa'i. E nei taua e fia o i ele tala noa, ina ia mawhai o na launga tasia i tātou uma i le nofo, i le male malama, male manino totoa, i mea o lo Faapea o na whai nai i le soifua. Mana, o whanongonongo atu. Pe o leo oto e anga inga i mai i le COVID. Pe o whanongonongo atu, o leo oto e anga i mai i le whamai. Kia leo loa po lea le variants i le ua sau. Ai pe uma o ni vaenga o variance masani lena really mamau yo na tu nei o lona winga e tau ala tatu fai tete Samoa e tau lava nani te I lava o te o so fai malosi mai ia ai le o fai o na fai tete ia lo soifua ma wola le o whanongono atu le o amatalia masalo po le asolulu po se taimi o le vai aso nei. Ma le asolulu po le astofi lea ua atofa e amata ai o na whangasolo ia le tūlanga o afoi. Ia le tūlanga o tatou Resitarina o whainga palo talaiti. O le pe manti o se sera o whalonga pe uma le aso si o Faatalofatua inisi o mwhai o na Faatalofatu, Farosa, muli au maseli I malo Faafetai o kisa so o le whai le ua yelu malo Faafetai so le filo. Mai, John Mesake, Faatalofatu, la sunga Faatalofatu, la sunga Tuilaepa, malo lava le tautua, malo si o lea foi na whai mai le li lea o maota o piinga, e le tatau na e tala noa mai le swafa le lauli e Faapea langa tala ua umanga le stala I lalo o se swafa matai mo isi matai isi nuu. He was saying e te le understand I le Fasa mo I swafa. He is challenging you in a debate awe ka fefe. Yeah, o a debate sorry yeah. Early this morning on his program, eva ai atu le niwe e le malama fai mai o ia foi le manga fai vai ala. Ia, le ia si fai e se ili mai so na vanoa pe afa pe fai on sau ma ke debate. Anyway, mo te mina mea. Moana tar fatu te tai o moana ia Manuel Pokalami o lo felo me ta ua le latu sa Tuilaepa Manuia Pokalame o le nei Afiafi e fa mole pena e mata I le Pokalame maota o Fofogaina ua lui mai o ai tole afoa e fai se lua taranoanga e winga I le ingoa o le lauli ale mali toa
fai mai ua e tautala i mea e leo o ia au e ka fefe ia lelei se tagosi si lafo mai se mesa u whanongo tian lafo mai mesa u whanongo ai whamole mole ia o le na lilo nga ka mikiki se pau pau la mai mo fuar kai mika ke fai o se selo la to o mata u langa ina le suafa le la uli le mali to tau to pepelo so ia le pepelo yo sa idi le lei nei lo la ia le ale fape vai le mafofa u le lo se pau pau ia le na o siemo tana fuaro sama lupe ai nu talo fa lupe o mai o to fine ia alo fatele atu ana peleti sa fata la pana ia kisa so o le fai ia mare to tele o tatu matalena sister ia fiali i o sua o paeli ala tasi o lo mafuta mai melepone Australia o Val Philly o lo mata mai Wellington i New Zealand ma lo Faafetai ia o ele o el le tuala o lo Faapea o lo mafuta mai ta o el ia ma lo le fatasi mai le nei o tesa tenseli ia ma lo Faafetai o le mele o te fai atu ai o te le mata ini la tu por kalame se vanga na wanga for aka ma lafo ma ia chao alo no winga e mata lona la tu por kalame lunga tau fai langa uma e lunga ia onga mai ai o ele ma wina so te mi te mata se vanga na no pe la ka mo tian e masani e valong lo tian wa so na fai ne si ia lafo me tian ia chao le si o mata But I don't waste my time watching their lives. Ye te vanga na se mea ua fai mai se si atea o lo ta wailo ungo. Ia mto inga tūlanga whapena. Ia, pero no fai atu ta ua le temi. E mena u whanongo longo e ni. Ele ngata la o leo a mata o na whanga solo ia foi. Whanga solo ia i lato mo lato resitalaina o lato suafa. Tasile me mana ia le la tatu mata i tuina ia po ai sui ia o le a tamu mo e anga i mai i tamu mo e mo le HPP wa le o mani no le fast ia o le tolu le a se o tatu va ai foi i oso e foi le vanga foi e ta o le aututo tasi pe o le tala alen fa tala mai le matala no o le foi o tinga lava na au mai le manatu o sieli le Fetalaiga i ngoam tua ia ulu Bismarck Pisimaka o malie ale na i sina fo i tamali o le Taunu'u e fa uma le term o i fo o ale mai lantala ale nei o na ia taia o uma au le lava o atu le vanga i tam fai so sofa ma tam fai ia maua se avanoa sole ko i o ka ofo i to inga ia mana tua foi i ai foi nisi e fe maila e tau mawhai sto ino ulu pisi maka e fe mei e ave wha tuto tasi se whauta i ai na mena wha tuto tasi aure tau o mailo sole i ora na e sa o ala tala vole le e soso ene mafo favor tangata i to inga mafo fonga wha pene e leanga loto Au lea, o te taritonu foi, mana ia leo mai e mana e pere fai o le palota. Ai le mele leo o te tau tinotu Samoa. Palota i e tolu. O i palota i e tolu. E ngata ai masarusalonga o Tuilaepa malana vaenga. Aisea, o i tu malo, le me Tuilaepa, o i tu malo na lango ina ia le HRPP, mai le amatanga o le HRPP. E le aia nisi na o paua i o i tumalo, na o le HRPP lato. E mantua le mai ale, mantua o le tumalo ale. Le faleta fa.
Paulo le tumalo na le to tolu sui na tamo e le se sui le fast. Le se sui le fast na tamo na. A le lan tatu whanau no uma whai mai ale. O le to a tele o tangata o lona ainga. To a tele o tangata o le fast uma. Aina palo ta uma ia te ia. Ona o lona ainga. Mai le eise sui o se fast na aluai. Ioi. Ai e lan me taua. Ia Samoa. O ia. E tu lai mai loto toru le manu malo uma lo loto toru le. E to e foi uma mai lo i lalo le wha malu. Ma le vaenga wha fai fast. Ke le lopo raisi nga ngana e toe nga ngana i ai Tuilaepa ma i lato uma la wha. Ke le lopo raisi toe nga ngana e toe nga ngana i ai. Ta ilo i ai i ati oe a oa ua ia mala ua wa ai. A uma nei e tula i uma mai to toru le lalo le wha malu le wha tua i le atua Samoa. La le si tala e toe tam whai tangata nei whai. O a isi tala e toe tau ma whai nei tangata e toe whai. Eoi. Toe sa ili fo inisi excuses. Excuses after excuses. Eoi. O a isi toe ngana i tangata nei. Pea na uma nei le pālota. Eoi, lau timu ia. I fefo, i vai maunga tolu. E lima se lau e vai. Fa se lau, fia. Somewhere around 470 or 450, 500. 450, the difference in number. To teach se me fa pena. Ai filosofia ave de famisinonga. O Faapea ita ai a oi ave de famisinonga. Ai el pe se fulu ni palota. Pe lima ni palota. Pe tolu ni palota. Pe al me fole le mua le isua. E fa se lau lima se lau toi titia lima se lau tangata na va ia lau timu ia ma sto ino sa mau. Vala i sini. Ma mau le va. Ia na ole ave fa masinonga. Na fa alongo vai na umat lo fa masinonga na. Ele fa alongo longo le pipi. Oi, o umi o fai ele ia le vai ngal fast. O mal palota uma le ni ai vai fai nga palota ina umat ni. Na ona malo ale la umat tau sanga o fe e ai sole. O fe e le ma fau oi fe le soli fa vai. O le soli tu la fono. O ina ua uma fa masinonga. Ta sina fa masinonga tau o le o masalo. O le o masalo le yo le tala fa masinonga. Ma mau temi mau o tupe na tongi ai so le na loia. Taru ai. Le mole le fetu na ile le fu e luma fu e tua fu e lunga fu e la lo fu e o tafa e fa pena ma fo fongo tangata tamai. E fa pena ma fo fongo tangata poto. E fu e luma ai te le tautala. Think before you talk. A ole I mamulu o se upu longutu. Ai me se ala tatu fo I masani le meo tau mui. Mo le ola tau mui. O le si tangata. E le aia se mafau mua po iai nisi iona au tawhai. A ora tangata ta maila. E whai mai e le ngata na whaasolo le ai. Tilo. Ia matue whetu o na ila na tala. Te ua whaina se loto se isi. Whapena mo le tangata e le lei le mafau. Fetu o na I le mafau. E le tunga mafau pe ke sa malo dokta e le ai. Ua fiangi dokta filosofi le mafau. O fiangi PhD o mai a filosofi la tau pumatala. E le aise meo se fetu o na I. Fua I luma, fua I lalo, fua I lunga. Fua I autafa, fua fatamilo. 380 degrees le fua fatamisanga before you open your mouth. Au te atalai au tau le a mai nei ma ala se mai
O tele whaalongolongo, i le mea nā whai mai ai o. I la vanga na ua lu i mai, lu i le ala, mea lu i ai fua. Sem kua kau lu i whai ngeri ni tangatani. O le tamai titi le whai mai wana lu ia. O tele i wa ai ai, e teimi o ta alo i vai ala. Ia, masalo po o na pau pe kamikia lave vele au fuki vao fo ia le au tele loa pe feo i ave vai a tamata alo tele loa tele vai ai ale la sau ni fe me sau elu ia o au pau e te sau elu ia ia tamati e foi pena ngata i pesenga la na onga tele lo po pesenga po vai monga form 3 po form 2 ia vai le sau fe me elu ia so ka fe so ia sa ili melo wa vanoa pe afa pe tau lui por siaminko e te tauna e malama tamale wa pi umaleo tamiti o manga Faapea tele lo tele va ye tele mama mai e fai tu na lui fai se i pe lava san tu pe lu ya e lu ya le miliona yo miliona tala o te tali ela na lu ya tatou talitalia ia le lesi talaina o suafa o ilato tatou talitalia po ani ngoa fou e mai e tonu ia po o le paleo so fo manuia i lau sunga le fatonu malo le tautua atunu matamatatu Wellington i New Zealand talo fat foi i le fatua ia le lei tai o lepa tior suolka sa tala noa ma le tai sili nei le tai au e winga i le lauli wika fefe misoli ia le na nga elo le ia la ori ia la me ale to langa langa tu mena ia ia la isi lava awala e fa ali ai le fina ngalo o le atua o lona fina ngalo o le a fa alia i le taimi e umai pa elections matamatatu mai Reno Nevada moana sini tautolo ia le lei Faafetai o seu manufale upolu seu ma le fale upolu fia iloa fiva lavei ia le na Faafetai. Apparently, the title has now been officially registered as a Matai title on some villages, according to Stui. Ia. Tele lopo fesa o Stui mangato inga mafufonga. Ona o le ngola vaia. O le ngola vaia o le sao au manga ale to fa fonfonga le ia o tau noi fo i lauli. Ale malito. Ia. Matango fia proclame falo no atu lava i nei New Zealand Terry Tusani a raisa fa ia Emma Semi Lauano Viliamu fale na tapu ia mato tele tatu o te fa marurua tu apea ule a felu sofa fa so tele na i tatou a le Faatanoaga foi la ale le tiole na sen me tata ia te au Faatanoaga ma si fasi upula na talanoa le li ana le tole foa ma le li le o i foi talanoa i fai mai ua toe mafaufau ua toe salamo le fast ua toe salamo le fast i le faafoʻi o le vaalele ua salamo le fast i le taofia o le malae vaalele foi le ia le pata ua salamo le fast o upu ai anu falogonogo i ai sent me tata au fana le liu le poʻo lea ua salamo le fast i le taofiga o le uafu foi lena tuu e fai fea foi le go le mea le tuu e fai vaiusu fa me ua salamo mai o poloketi nei tafia iloa po fea le mea o mai mamafaufaga ua salamo le malo
Asala mo o fia le malo ma fia sa mo uma se manu o le mala papala le meo o ye sa mo pe ana Taunu'u mene o le tala le uteo foi mai ana a mai le vale le lento fa foi wa leva na uma to tongi ai tala fu to tongi ilea la le mena le fen to tongi to sanga tele na ye la to no le fa fena mai mai o puta ngo fie fa pia Fai mai ana le fa fo i le valele ua leva na uma to tongi ai talafu ka fio laisole. Mai mangi ko inga kala fa mai fa pia. Ia mai mangi ko inga kala le ai kalafu fa pia. Ala mai ngela to tongi. Ua fia tau sanga ono nofo avatu le valele ngau, avatu le valele ngau, avatu le valele ngau, ngau. Ai. Au le fai mai ana avatu le valele ua Salumalo le fas to telo. Ese le ata mai so le vai fa fai. Ai o le mele ta o le ata mai fa le atua. O le ata mai fa le atua e ta pena i le fast ana fai unga fai man tua foi tasile mea. Le la va o te pese. Tau te fesili lo lan me ta o le alofa. Lea. E le fuaina i a tatu emotions, feelings. That's not love. But what is love? The real meaning of love is your decision making. Was sao on a fight. Me tonu nata o le lofa. Alu sue. Alu sa ili le tala le fai atu. Na e maala malama le leila ile. O le sa o le fai unga o fai. Me nata o le lofa. A lofa ile atunu fa fo ile valele. A lofa ile atunu ta ofi le wafure sai i vaisu. A lofa ia Samoa ta ofi le valele le sai fea. Satitoa. Me nata o le lofa. E leo se alofa e te whalongo longo i o whalongona. That's not love. Mea nā ta maiti mte neti fo nene baby I love you. E fua i langona. E fua i whalongona. Honey, do you love me? A sea au ta whalongo o Samoa. E ti ngā le ta maiti te lele nanu. E tau apa se i whaongale I love you. Ai sea o langona. O whalongona. E fua i whalongona. But love, what love is, e tsa o lo lau whai unga i se mea. E whengtana e man mele i whatu e te oe. A o le mea tonu lava na e tau o le alofa. E sa o lo lau whai unga, o lona winga, e ola o mai le toa tero tangata. E ola o mai Samoa. Ana whaila se whai unga e matupea le valele lea. To e whapopatu le ngau, malesi ngau. Na o whaaputu ngau le mea tātou whai. A leo mai whai me tinga lava na whai mai e lato upu matala e pepelo. E mai whai me o Salumalo fast. O whenga vai o Salumalo fast. Sorry. O whenga vai ei o Salumalo tamatai pale mia ane loai e le whafu i le valele. Salumalo atu te whanolongo lia iei. E taunga loma tulua i kalafu, koe kam whela mi se valele. Pai e se manino. Ala au mai ngā mau i kalafu e whausa sanga mau i kalafu e whemia. Ole whamau ninga ora utala le whai atu. Lua se fulu tau sanga ono nofo i malo. Le se me whapeo tupu. Ai au mai ngei le whavalea Samoa, whavalea lea kungu o Samoa, ia lako ukalangi. E le valea e se isumu. E le se e se isumu e lako ukala whavalea e sea. E evidence o mea tātou te tilo, iai. O the most evidence i kako vai, o tau sanga na no foi fai makai o le malo. E ngai ki lipi tu ai ana. E ki ane ale. Ki ane makai. Ki ane le. No. Le pico o. Dale.
Le afionga ya ko susuru ko le afionga ya kumsa. Se whanongongo mai mea kuai. Ta ia lava ala palo fina lo vai fa to tengo tatu fomi yo kafi. Ya me kongwa le nga la ing fai fina lo koi. Ya uang ye mo ko sis ka fa ko fa. Al sa oli imba ba idi mo fa la. Al mea kasio sa ngal par dia le o ke fia lo fa ka opule nga Failautusi. Al va nga le fa ka opule. Ide fe so ingale ale. Arki Apollo. Whanongongo le rei ngai me tarte o elangona lima. Ai mau ka ki wes. Ala ku silfield. O la mi skala la. O le isi de ki wes o ka ko mok. Ya na kule mo vira la. Ya. Sa fia fa ya la tala le au ia. Fia mi. Sa fai le lo fa ma vanga le. Ma to ban fa fa yo tu ala fa fo ma. Pa ma fo ali. Ola o wese. Warulo yo e komiti le ale cha pipi. Fatalanoaga. Pe me ko nga masang. Nai to ina ole to mai. Tere mai tau pe sai fon to. Ya, asili mai lo. Ta sia tanga tsana ina fisi. Fa mai ya cha. Ra pule. La mo se sa wo isa ko ma ke e mai malo. O tali ye me o ke le usau ye o se vai no fa fai. Oi. Ta sia tanga tsana ina usau ye. Tuilaepa. Ia. Wala. Ngai kiripi tuai au Fasileva a le langona limai. Wa whanongongo la ili tangata lea. Ele i alu le vang fa upfai, ona o le vang fa upfai, na alu iai, ta serta tana luai, Tuilaepa. O whela le meilo ai lau le decision making le tangata. Ele i alu e ngā lulue mo se le lei o le vang fa upfai, ma se le lei o Samoa, tasian me ngā lua ili tangata lea. O langa decision making o Tuilaepa. And then what? E paura le me o mai a chau. Maybe Tuilaepa did something for this person here. O mau mai. It seems like Tuilaepa saved this guy here. Le o manino tau whaafonga le leia. O te le Fasilifia me, ai se ale me o e saua i le HRPP o oe le tangata na te e mai i le HRPP. O whai sa tai tautua. Au tau whanongono la le tala le whai mai. O te le isau i le HRPP mo se vai whai. E tasian mena usau ai. Tuilaepa. Wā neila. Ioe. O te whiawhia o te toe alua sa ili a me tuaia. Ina ia mawhai. Whawhau mai. Ia, me tau atu rewa. Tule mai a. Ia, le sui mai whareata numero tolu. Ia, le tau whai a. Le pule rimori a Afiafi. Ia. Loa no le sau noai. Pare. Faafetai. Ola wa tala i lo tu malo mo tanga tan fai mai ya cha o milio. Ele pe le fa lo mai no fa ia. Ele ai se me fa pe na tu. Tu whalonga. Ele ai se me fa pe na tu pe tu fa ni milio. Ya, le la utel tonu ye. Ele o kono ke ki e fa. Eu fio. Ele se me fa o le van fa tinu me na malo ko ke ki fa wa le tu malo. Tu whawhonga sa mo le tangata tau whaleanga. Me o mai. Man tu fo i tau whau watu le miliona. Ai o mai whai mai o mea la tu o levanga plan. O wa umana whai. Le fo la toso me le pore i. Ai o mai ngā. O le matua pe peloa. Le la la wharongo longo. Toso whai mai o le polo keti na whai i whaleatiu sa tapuala i nā le area na. Ai o mai ai. E le miliona e fitu miliona. Ai mana i ala le tali. Ma le whai mai i. O tau whalongono le lei ala i ana tala in whai ne. E le ai se miliona. O te tau tino atu e le ai se mea. O ai la tangata pe pelo i e tātou te whea ngaima o tātou te mine. O ai le nango le tau whai langa whai mai. Ma wha ai ngoa si nei minsta o tui pelo. Ai tau te wai e whawha le si pe pelo i le si pe pelo. E whawha i si pe pelo i le si pe pelo. Nara me sau e fo i wale sau e alu le HRPP
ona o le au te lenga e fia faiso na sao mo le tapipi ai tasi al mena lo I oai o Tuilaepa. Tuilaepa sa ilele. O le mea Tuilaepa na fai mo le tangata wa muli au loa ai ia Tuilaepa. E se mea na fai e Tuilaepa e la vea i ei le tangata. E ole pera atu tupu manatu. E ei ni mea ia po lana sori tu la fono foi lea na Faapea na latu yo e lulu fangwa I to luoresi loia. O to inga mea na. Na mori e si tu la fono mua na mawailo na le mafaufau. Le o manino lei. Le o manino le lei. Ilea. Tau tino ana ia. O te le I sau I se vang fa upfai. Al fesili o le fesili a fia me. Fesili fia me e kari ka malo. Ke le I sau se hita pipi. Saua o Tuilaepa. E pa wala me. E alanga e muri ka. Eoe. Me mua ale o isfafafine. E longo winga e whapena. Lona lua. Ia. E se mea na la vea I o e na tangata. E se mea le leinga whaianga. Tangata ia te oi. Se da fautala ia. Tato te tiro to toa ia. Ia so e lola ia ma o le amatanga o le malo fou o ta oto le proketi o le tasi milion. Ai tu sa e lunga fe mai. Ua man Failautusi le utu malo. Ele ai se milion. Oe. Ele ai se milion. Ale vai tu nei au. Ke mele li mor ka malo le sangingo le. Umana sangi di lua se lau afe. Sangi di se lau lima suru afe. Ia le lau sangi le fase lau lua lima. Se fautala ia. O ala I singa ngana e toenga ngana I ni tangata. O ai singa ngana e toenga ngana I toenga tangata whapene. Whafonga mai pia. Nuu ia lua. Lenga mo kwa kukuru to ino vai. Faafetai malo le to afai ai. Tu wharongo te pelo le whai. Tu fatasi ia tina ia lua fale atiuma. Sa te koala. 2 miliona. E tau. 2 miliona. 1 miliona. Afai wala ngalue, afai me uma. Tu le na tawati na ati na ia. No ume tu malo. Ya, o sai mai se malu. Vai do pelo Salumalo, ASEA. Ya, se Salumalo mai lau tanga mista. Faafetai, e lava saunoaga sui mamalu le foi se me se atu malunga faapesi faravelave. O le itumalo o le ala le pule. Matou te le io ia. Ia. Matou te le I folafolaina foi e se miliona. O le mena si faamalamalama. O itumalo matou te le io ia. O le itumalo foi na le se miliona. E fai mo fiata. Io le faafoga mai le minista e Tupa'i. Ia, ma le minista ia le minista tinama tamaitai. Just take it easy that way. Oila. Ia, e asau whafonga. Asau whafonga. Tau sa o ia le tala I mata. Sa an mor tangata whaafia poto. O lana tau tala, o lana tala noa. E whapena. Tau tala whapena, e whaasau sili le tau tala. Le foi lau sau le poloketi le na fai I whale atiu, musata puala. Le lumatu, le la tali le minsta, o le MNRI. Le la tali ai ia le fionga e atu e sulusulu. E tali lai le poloketi le me 2 miliona, e le miliona. Usi mena whafonga, whafonga le. Don't waste your time. Wala vai tu malon tato ho e mara tel sapai. Wala to wale fola ngala ele tup. Ya, ta tele yo vai tele. Awon mai bawul tele le va fo meli tu malo. Yo la tara le va po ho ele mta ku lo fiam. Ya. Aftai lava. Ya, tu le mai se malu fa o sa. Ya, aftai me to ngane ala fiu. So, o mela ia. Aftai so ma tu malo. Ma ke lo disappointed. So I've kind of feel like, I am $1 million man. E wala. Le ofia maria, le ofia maria kadi ai le whabalbalea.
If you need money, I can give you some money. Simele titi alea. Elela Fabus to North Dione. Leala is a middleman. Alofipo from Fetalaiga. Yeah, c'est tout le bail. C'est pas mal lama. Yeah, ça nous a tout Alofipo from Fetalaiga. Liet foi le. Somali. Il fait pouler mais il fallait attendre. Afon l'Italian minsta to susu. Penga se manat ya ilanga lenga langa si ilanga la uma se vai ngoli netu malu tu sai fo yole. Talaino awala ma vai nga yesa Faapea na Tau'u le saunga. Ya Alofipo le fon Fetalaiga atonu Tau'u fo ile vai nga le saunga yele. Sunga deli vai pouler. Ya ole tasi ne vai nga lana spy fo yela Tautalanga Alofipo. Ya emoni wa fatino le suavai male awala ni se vai ngo so mato tu malo. Ya Alofipo le fon Fetalaiga. Ne po wa fitu masina talu ona Failautusi no suavai. Ele yola. Ia vai. Le ola le pam. Be mana fai ia pai suai le suavai. Yo mai fo temini wa lata il fata usanga talu ona fatino nga luenga il fanu o so mato wai. Ele tongina lava ia le lis. Ele tongina fu ia la au sa fa lalo ale ainga. Talu ya matango le nga luenga. Ole awala fu ile Tau'u o fatin. Alofipo fatolu nei o temi mai ti mu ngai ma le pele awala. Se ya va tu tu wala aton fo ile wa ya ile Alofipo le minsta ya mosa non mato sesile ya ale atu malunga le Alofipo ya na ya fale le fatinonga kon karakter fatino ina wal ya fo Faafetai fo ile Alofipo le ale mia male cabinet no wa estofa ya le tasi fo nei le talango le wala le ya teleo ole afo vai nga fo sa fatino ina le fio anga male tu malo le fatino ino le uot fo yo malo ya lewa mai tawatu wa yele fanonga le fio ngale ale mia mal cabinet ya wala vale min style ole talaino wal aftai Ia, leo Faafetai o long wingo le long mai sui le sa long su ya sa long mai le su Ia. Na pi mana ia nei yata tuai mai le Italian minsta. Le 5 miliona len fai mai le le aia o te Tuilaepa mo langa ma we I maleleanga o whaingo ngā ruenga. 5,000 le ola le vai, le anga awala. A le wheme 5 miliona na whai ai. Au 4,000 e le I tutongia whanua ainga lisi o whanua ainga I e whai elenga le proketira. La sa whafonga sa mo. Whawhewhen tatu te tonuina tangata ua leva na whaia ngā ruenga leanga I lo tatou atu. A le mea na mo te tutuloa I le mea lea. Why Tuilaepa instead of joining the HRPP? O lona winga na alu I o le HRPP for one person only. E sao. Le ana kako ro le leanga o le mea na whai e le tu I ngā whaipule. O lona fo I tūmalo. O lona fo I tūmalo. Ke le lope whawhen tupu I tu I ngā mea. O toi o kale malama pe whawhen kupu I tu I ngā mea. O le alu e muli a Tuilaepa. O lona winga. Iei se me kasi. O le hase me se na whai o la vea I Tuilaepa. Le ala ki ngā ngai loa se me ia roi Tuilaepa kai mingi. A walu ASEA. E tau I le anga lelei. Tatu sila la sa mo I mea o lo tulai mai. O nei tala whai mai. Ana o atura vangai wha awau whainga le wafu le whai mai le sitala. O le wafu lana tu e whai I whea foi.
vai usu. Pai mai le tala le po ole la tala no whalongolongo le mai. Ia vai o aku cancel le proketi o le wafu e whaifua. Si tato whautai ai. Si tato whautai ai. Tau te malama o mai me tau tupe wha me alofa. Tato te malama o mai me tau grant. Tato te malama, hey. There's nothing free in this world. Ele me tau se wafu whaifua. Na mai whavalea lau whalongo Samoa. Tau te tilo la i toi ngā tangata whapene. E mai tau whavalea. E leva lea Taunu'u e la tuai cranchia. Le te wa isi cranchia watu al watu ai ma whatonungo whangangotupe. Ele so ia le ka whase ngō fie tatu i toi ngā tangata nei. Le fai mo o fea o Samoa se fast. O fea o Samoa se fai ngā malo. Ele o Samoa se fai ngā malo. Ole matua fia o vai usu. Fia umana i tu wale fai le wafu len tu e fai ai. Le lo po fimeo mai to ngā whamtalanga o sana. Ua Samoa le malo lo tule mai. Ina ua latu te ena le wafu ma le valele, ma le valele. Ana avatu le valele i Samoa, ua uma, whapene ua uma to tongi ai talafu. Wa i kala le ainga. Ke kokongi whawhia, fast food kau sanga o ngofo le malo, ngā o ai kalafu a mele whai. Ngā o kampangi valele ngā ua, ngā o mea ngau, ale whai mai anga bakul valele. E oki lor decision making. Me la ngā tau. O le ola whapau. E ola whapau le tangata e leanga, lana whai unga whai. Mutua fia o le malo o lo tūrei mai le temni. Te mutua i o lango ina. Lua se lau, toru se lau pasene. Ioi. Au le vave wha ngese le vai mea. Ioi. Slow and sure. E o le miliona lea. Ia len tatu whanongo le leia i le li. O le li ia lenga whailang kala kūlunga. Ai au o tangata le tere. Tu nunga whai mai. O ma whai lau kala le ukumano. E le ai se miliona. E au mai whianga kupe. Ke ofo le mamao ngi ka ngaka sole. Ke ofo le mamao ngi ka ngaka sole. Ai o le alu tau whai mai lunga au i whanga pu ea le video sole. Ai Samoa. A tu ur tangata na sao mailo nei tu malo ele whai sana palota. Pau ala tangata na mautinoa le ai se palota mailo nei tu malo na ofia me. Pau ana le tu malo manino e le palota ina le tofi fai pule ofia me. Ai ha umala vanga ia. Mana tu foi por kiki dirty politics ka malo lo kulepa. Nga oso le sui o i foi le ngosta male na oso la alu le palota. Ai oso kulepa fa kongu le sia kamale la ko. E ale avel famsino. Nga pa o si taude o si tamari le palota. Ato e alu la kamale nga suinga. And withdraw himself. Don't see the sila sa mo le dirty politics. Dirty. Elelea. Parpala. Tula. Faafetai fai. Tula. Man tu foi tula le nalu. Faulu na par. Na langa sa Faatanoina tamalo le tula. Sa Faatanoina lungol le tio. Ai fai mai le tala tula ia tiao. O le isi tamalo to tolu ai, lena toi fa oso muli ane Tuilaepa. E alu e ave tula. Tova ai o to iai le fau leanga o le tui ngata malo.
Na o mea lea ngalo na mafaufaunga o mea faufau. Lea lai o mai ngei whai. A tau tala mai nei Tuilaepa mani moni mea faufau. Ngalo ka fia pua i aso. ASEA. E tau ta tala e toi whaangangana ina i mea na latu whaia. Mea faufau lea. Na ana pa uas na malo Tuilae le palota. Ile whamasinonga. E toi alu na sunga le na su. Nena avea le tangi iatula. Iatula. Toi alu le li toi withdraw me ia mat palota. Sao ilo Tuilaepa na o ia. Whenga palota. Au le seri urupo le ko ke wharongonongi ie. Ko ke seri whianga whai kulinga le li pule nuu lea. Ma le sui o le fast lenga kama whai tule sengi pepa. Uma le lei o martemi o le palota. Le lopo feme sola sola ila kama. Ai uma nge. Ai baku. O tu mam Tuilaepa ma isi whaamasino Samoa. Ua whaamasino Samoa te malo. Au levan tuli e le ofisio palota. E sengi pepa o le sui o le fast. Na mafua ai. Ona le ai sesi e tau fetuli. Ma limoni. Malama la Samoa i mea ia. Tu te malama o tou e muli pongi sa. Sorry. O tou e muli pongi sa i mea ia. So ia. I ngā popoko ngi luia, ngā popoto ia, mata mamai ia. Eoi. Pāwale o tangata na sao mai le whainga pālota e lei pālota ina na fia me. Tuilaepa, tonga fitileanga. Lauli, le ale le pule, tonga fitileanga. Ola i konga fiki e tangata. E le mwhailana whape te sela, ukala le whea te oe. Leanga na ngo interviewinga tula. Na matala noa ma tula i lungo le telefoni. Ni lungo le tio. Thank you. Eoi. Ala va felan ko mai fe me. Pese tu nei. E te tau pese tu nei me ia. ASEA. Ia o tiute ma la unga luenga fai. Ia sa o noa lau whaalongo ma lau lango i fast. Ia sa o noa lau lango i le whainga ma lo o le so. Eoi. Aua ni ia vanga le whaalongo i le mau pepelo i e sautua. Tau ko kilo la ien me kau kion me whai Tuilaepa. Na oso au Tuilae alu le palota, ai oso te malo wha oso ai lang kamalea. Nga umal paloka e koe alu lang kamalea withdraw me ngai. Alu le li pule nuu le sai i whanata tolu, fiu e tuli e saingi pepa palota. E o martime le palota e le mau. Ai umane whainga palota, e pue mai lata, ma Tuilaepa. E oi. Po e mai lata ma Tuilaepa, o le ua whai ma whaamasi. Whai ma whaamasi Samoa. Ka fe sole. Aua tau te whaalawe lave i nei a uo palau vale. Aua, just leave them alone. Aua le lo tefo. O mai ai, sa loto al palau vale tangata ia. O le lau te tana noa tu ia te oi i mea moni ma mea wha maoni. O le tio ia lau te langolango ina ia le auri ia leo te whai atu. Le whai atu te tala. E umalo palota i e tolu. E le ai se sui o la tu e tulai mai. E le lo pēo e surungi mea, e surungi ai. Aua toi tau ta tala i lunga ngutu. O ai si tala toi o e whai. O leo e o i o la tu tu malo sa lango ina i la tu. Lea o se lau pasene lango le malo o lo tulai mai temnei.
Ya. Ora tala tonu ana tanu fai. Ya. Le ai lo se tsui o tau e malo i le pa election. O e sulu o tau ulu i se mea ngane. Na i ngā ko ulu o ko ea i lunga man makanga. Au ke atala lau palau vale e palau vale mai. Le ai ma se mea o e mafo e ai. Ai loa i le lea o i e o latu ainga. Mali lia tatu vanga o tele mana o fo i e poloka. Tele mana o e poloka. Oi. Tarda tu pesere. I tau tali tori tatu malo. Usi mena fafo. Si olia elesami Ola tu maunga lanu lau ava Pela I fia o tamata La Samoa la Oe I le kueta E mawhanga fōi e le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai I le wha mole mole La Samoa la Samoa ea Le tua o wha mai e monile Le aolo malo talilangi Samoa e malo au fatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Te maso tatai au Samoa lo
sao la Samoa la Samoa le tua olo Faafetai e morilea le aolo malo Tailani Samoa e malo au faatasi au Samoa e tu olo Faafetai e monile le aolo malo Tailani Samoa e malo au faatasi Samoa e malo au faatasi Io le o va tatu taimi sfumalo minuti te ali tula valu le to marita to malo io ia fatatali ne te fu pe o na po a tuai mai ia le Fetalaiga le ngoa matua ia ona sa fe ngai fu manisi a fu fuanga ia te ton fu na lava male on sa a fa pe fu ile tara fe ngai le taimi o le ia o te tonu o sisi fu taimi a le ma o lava por kalame ia le o toe a matalia se ia ofisilia tu ia langa pe o ia lena tu to pe o le Fetalaiga ia sale aula salenga ia va au ia len tu to o pe uma o ale pe uma fale ata fa ia po o le momolinga tu e o si umu le mautino pe uma ia se si to luana na sa tu to ai ele ala ta tonu ia o ila tu tonu o le o lo fe ngai ma ila tu Samoa la va tino ma militino fatasi ia matulanga Faapea ole ia ole tasile na me leo te o te Fetalanoaga ai pe o proketi te tele ia a pe o tasi nei proketi le Faapea Tuilaepa malato sa le tatau ona faauau ona ea ele ai ni tupe na fai ai mo me o proketi faifua mo o proketi na faia ia o oea ia nofo lele ia oe mafetu unai lo mafaufau o tamai 2 piliona faifua o lea tuaiga me alofa lea tuaiga o iai ni me itua atu o ani me Faapea ia lena ae e tali tonuina lava e leai se mea fuli le lalolagi lenei leai se mea free nothing free lenei lalolagi o na foʻi la ou te talitonu aʻu ia le faaiʻuga fai a le faiga mālō o loo tulaʻi ma le temi nei ese le atamai o le matuaʻi ia tamai lava o latou faaiʻuga fai ae o tagata fai mai le auaga ia o tagata e le nilauia tagata e leai ni faailoga o tagata e le foʻi la le mea na le faetu i Samoa ia te oe e tasi ale mea tumatiʻe ai le tagata na o le atua na faia oe e te lē tumatiʻe i se matautia o laʻu challenge tele lea iā te oe Samoa faafogafoga outou silasila leleʻi iā Tuilaepa mana mei o fai toe faalē aoga uma e Tuilaepa
mafaufau o oina o tupulanga a Samoa. Ewe. Tusa le ua whamatala mai I Tuilaepa, tau te whiu e a onga, tau te whiu e atu mawhailonga, e o loa ina tumutumunga mea, e le lava o tau mafaufau. E ana, e se lale tala le whai atu. O le hafuanga nea leina apa I whamasino palangi. Aisea, e le lava mafaufau o oina o tau Samoa. Te vai tasile mea very abusive, le manatula te maro rea. E avane ai lona fia manu malo, malona fia malo, na halu lo le fai mai, e na o wha masino palangi e loa mea le matu te manatu iai. E le io o iai le mala malama o e le wha masino Samoa. E le io o iai le mala malama o taulo ia Samoa. E sa o pese. A faila o le fai lo ia, e fai wha masinonga. E launga tasia o matua ia tangata o a oina o Samoa. Mea tau insinia, po le a lava, o mea tau fomai, doctors, alina. Ia tasina na pine wha mau. Ewa. Sina pine wha mau. E lea o ngā atoa le soifua o oina, o tātou tangata. E wala toi o ma watu whai mai doctor o e PhD, o ki umai aku lepa. Ewa. Whamatala I tō mawhau whai mai Tuilaepa, au mai whamasino palangi, au mai lo ia palangi. Ala ela menga o ia onga. O whea ko LLP, sole ai. Ole lopo a whamalau mai o ia LLP, lo ia, LLM, o ia master, o ia, sole. Hei mai Tuilaepa. Le lava, le o inga o kaku kangaka. Yeah. Yeah. Mena ka kia lofa ia. E na te ata ia I latou e muli pongi sai mea ia. Te loe fiu ta maro le wha matala niana mea. E siro I lau vai. E makua siro le ka malo I lau vai. O a fo fai mai o Samoa o tele tau sanga o tūlai mai whaimtei tai o le malo. Ua tele le ai me se mele leina na whaia. E siro. Tama mai o tau Samoa. Ia na. O le mea na fau ka malo lea. To build his own kingdom. E build lana kingdom. E fai yoe. Ai o tua au vasi lele yoe. Ma fesu sui po ngisa tua I lava. Ia. Lea la ufa malangona I le leo o tama upo o lea kanka upo o le leo koriaka. Lea la ulangona saoi. Kasi la ia kangaka nga fai iai. Tuilaepa ngi me whaasaoina I ni tata. Le ukau kingo. Keri sau se pipi ngo usau I a Tuilaepa. Sole. Se mali lier ka ko vaenga I runga I au le lo careful au pala vale. Just leave them alone. Leave them alone. Yeah. Yeah. Maina lesi Fio lai so rinki o mai fa tasir ko rua le teimi tasi. Tasila le me tuai ale lau.
Oi le vaenga. Falungu le le ele pepelo ka malo le falungu. Sorry. Se ku ki ngore mai. Le o. Right. Le sunga ya lihang pali. La menga ai ku wai o kamal la ufale kong wai ka ku kurang kau. Me bo ngok mga ai el kai minga sa ngo mai fo ye le Ya lu ku la le la ngona mai le. o la uli. Kong fail pa. O ka fia. A fainia. Ale e vai e pele e chapipi. Ke wai ya. Ya la na le pa mo le waya la ya e tra Ku fa ku le pepelo ka malo. Alofipo con Fetalaiga. La na ai te le pele manga fai belanga. E mani e ba foi langa mani e la ufio la con kala ke. Mani sui le se mai ona tu mai le lo fidangalo se mai apel fa mam no ngama fa mam na. Failautusi. Si. Ya. Ale mesa. Mesa. Le le er ka ku ko e o ngai metua ia. Tau te wa ai e ka ma leo foi la sui foi le lile sa sui foi Fetalaiga pe kafe le ngai ngai. Tau wa ai le le ai o se tevi and yet only 4 people. Ngale ko a fa lava i la tau sai le opposition. A ko fa longo i le tight o le fong Fetalaiga, o le sui fong Fetalaiga. Tau ma fai lava ia. E le ka ko o i mea tua ia. Ko e ka ma fai le au mailo ma fau i le taimi le nei. Ma le fong Fetalaiga o le taimi nei tu ua noa i le awari ia. No, atu te sila la uko. Ile mau fai ki onga ia abe fong Fetalaiga. Le ia ka fa no la vanga ia. E pule sa wa ku le epa kongo le parlemenge. So se kaini e kaukala ai. O upu le mafau o upu na tu te fa no ia. I lo le e ku le epa. E le ke okupe se la uli. Le mangingo le. Ai vai kam fai le le ka maro le fa longo tu le tunu o Samoa. Kama fai e fasioki tana fasioki tana ita ia. Hai sila le ia. Fai aku foi sau malau kama le sa sum fo Fetalaiga. O le makua ko e si mana fafonga. Ai o kala mo ai. Le ngai mori ma umba le vaega. Mori ma umba le vaega. La fio mal fong Fetalaiga. O la ku mai nga luenga. Ko me malelis e va fe kausa. Ko me malelis. A fela se le ni na vatu. Ya ila ko ia. Le se mea. Nga va kwa kufa. Falungo le leo. O le mkua pepelo a. Oi la ke fai. Sa mai se le nyal malo fa nga le. E va pe o ko ia nga va kia. E le lo po fe por ka ngai va bia.
Ela uli se tu leva no le suyo sa lenga lena. So fawa mole langa eta wa usa te tupe. O famuna li unga sai ni tustupe Tuilaepa manikoli hang. Ele te tupe. Ya. Tala leva no sa swafa. Sa fai uma mena fe lafia yo petesa. La uviera le vent. That was my job. Ya, le o mau ba tupe. O esa fa swa tupe. Okay, mi uma si le kwa. Le o mau. Menino foi leva ainda. Sa no le chai no. Okay, mi uma si le kwa. Le sunga ya lihan pali. La menga ai ku wai o kamala u fale kon wai ka ko kulang ko. Me bo ngo mga ya fo te ko. Awo ingo ya mai le ni. Ele ni siki man fam kala ko pe. La o se al fo kala. Ai. Ya kulang nga. Ko falong la ye. La sa fa ai pali Nikoli hang. Sa fa ai fa muina. Le silenga o inga ye. Sa fa fai o la konga ke kupe. Ai tu te falong o te fainga o tala tama o langa tone o le leo e fa I pe fa ai ulunga. Ana saunoanga. No tau I loi lola ia lea. Leva na fai Tuilaepa mea lea. Ua leva o na fai Tuilaepa. Te vai ai e pule to atasi so se taimea tu sa e lunga. Tau tala. Ele tau fesili o fong fetalai. Au kova ai lai mea e afo. E whaasanga I fong fetalai temine. Ele lei ka ko kilo le lei mea nga pule sa wā I ka mano lea. Ele I vale le whaatatau le Taunu'u. Ele I vale le whaatatau le Atua na suia le malo o lo ieri temine. Ele I vale. Le ka maloa le ma fau. Le si se koe lofa iai. ASEA. Anga le suia ngele malo. Ko kari kongu le sa mo le meo o iei le Taunu'u. Ko ke kari kongu iei le meo o iei le Taunu'u. Ale au fesusui Vale e fesusui ke mingi. E fesusui pongi sa mo. So le popula maka ma susu au le susu mo ingi. I lawa sesi. Leo pe melo ke fifio ke manga o ko ke koe whaalongo man mangingo. O langa tong, o langa tautala, o upu e tautala iai, o anga pepelo e whai mai, o lea lesi mea ke manga o ke malama mai. Nala lesi mea sa moe ke manga o ke fia malama akiri ai, ile ka malo lea. Mai le koe kula I mai se kaimi o kou e muli ko ke manga o kai perk marole so le se fengi ka kiengi feo yengi o ko wake so fa fenga ko muli se ko fa fonga le ai o ki fa longo le tona kaka so le kilo se pu ko ya sa ili me pi ko yo solo kai ka sole fa longo le tone fa longo le leo o anga upu o anga kua inga pepelo ki nga fa ya klaudi kele ke okupe ale mangingo ke okupe ale mela silinga le mana ia o le fa ia ka waku le ngoli hang ka waku le go famuina ai ngo fongo fole le ia ka mele masi chefe me se kala ko va ai le pule ka mano le ai ka ula ka ta e ke miningai Paul ka ke le ake o ale mala ko ye ko ai ka ye ke le fatu e ko ale loto ai le vai a ko ale me ya se fa fonga la ye ko fa fonga le ko fa fonga le ke o di se menga o mai ko fofo Ana fa pe fe nga pepelo yo kilo ke ta pepelo fu le fa longo le Taunu'u pepelo fu ya ai fa fonga le Taunu'u no tano fe tupe Bali sui lo sa no la tau fa muchan tau pulea
Awe te o ia le tunu ia pela afaya tu le mai ave ho le no el malo. Tu falo fo fetalaiga manga me fai. Ele o tingar me sa. Wa me sa. O so mai malovika. Wa kiri kali kongo ngai o. Kai. Ya la ufia la ulio la famuta mtau kulea wa tosol tato ngaru. Famuta. La ufia famuta lan pandia. Kai. Famuta pandia la ngai pelo na ukui fai mai. Ya le afaya tu famuta la. Aso mai nei mai fa mo ngai o po ile te tupe le chapipi. O te le te tupe. Pari ni ko ni hang mun nei ma fa mina ri unga lea. Ya le o mau. Se o kuia. E te pelo. Kai. Dala mai lalo le Faafetai. Na le ua ta. Le o famuta ina mtau pulea. Ele le foi no o toyo o tulanga o tato tula fon tu mau valulua pui tolu. Ele fa wi la vele suis fono ele fa manga ale suis fono. To fio ngai Faafetai. Tu le mai te te ngai na sina man no. Tapa in for. Sta mai mera ki le fia mama mai so. Ya, se matau pu tau tu pe se si tau pu tau. Ya. Dava no ne lo fe. Lo fio ngai le Faafetai. Ya, we lu mo le tua le tatu Faafetai. Man famnu. Wa falonga le se sengo tong sia lenga kai mi o pare mi ma kai mi o ko pani. Foi foto e maulunga. Dele na tu lo fio ngai parmia. E fa pe for capinetta na ki volta do mot. E fa pe for ni tu moliere amalo lo fio nga. Taua le talo na tu nan tu le tua. Ile dan pul fa so ifua. Ina yamo e tato le nganga. Ole lo tu fa mangalo. Ya fa pe fo ile tulanga fa ngasulonga tato ngaga. Ele tu ngai fo tu se ku o le tu to ma tu to au. Nga so le tato ngaga. Casca com PC, taça do PC e ona favor tatu. La le lo ya ona solo se fai snapamo ile oranga fa Samoa Samoa yes palso ala ikayo kala ole ko kabayo falanga inga wa kapena inga wa mengi le kayo le lo mkuu male ko ya ringa ole o maliki e uki ya ila muri pe le vai na fingo ka se vai salo se su poesia inga ya ole o mkuu ai fai la fala si ko ya inga ile ma kini fusu ole peni ole a ole a mafasa ole ku fasa ole ku ya to ele fane i u o ati fa mu managa la no mo no di fusi se solo fanua e poi ile ti tama le viva mama ya shake si eso es su bebé, van a fai, van a yo que le fallo si a caleni, pues a me la magia. Todo el fane.
O Samoa si o kumuele mafai mafana loina. O le benginga le ula kifa o le Samoa e lo kora fau ke le ke ulima ke ulo faku si o ka kupinei vale kulima. Ko ya ina wale ma wofo te wa ufia ele ke bo. A me fo ila na vale fia mai faso soso. En aule le wan en la ba o so mane ke wa o le liso. Na o le ai ma ka kala so o fa ma si ma le fa au so fa sa ma le tua ya. Talofa o le si ufonga o le tai au fou mai Samoa ma na tamua. O le tatou tala to e tuliloa. Wa toe whaafo i ane le kula ia, a le whaafeanga inga lea na awa ASEA whaasoli tula fono e le tangata le mlai vale le au kilani. Ina ua Taunu'u atu i aile e New Zealand le songa fuol vai asa nei mai Samoa. Na ta ua le whaafeanga inga, ina ua tatou fasilingia. Na whaila na tau loto ma post i lungo le Facebook. Ai ua te ile aso lua na nafi. Ai text atu le tangata i a te ia. Faatuatua le talamana ia lava o le mafuanga. Wo o ane ai i a te ia le kula ia. Ai awale papole, ele ai lava ma se me o misi. Peitai, o le whaafeanga inga sa wha amautu le whaletali malo i o kilani. Ma ia ta watu le tangata na taliane ila na whaasalalanga i lungo le Facebook. E mamoli ane le kula i le whaletali malo lea. Ma sa whaapena lava o na whai. Sa mamoli ane le kula i le whaletali malo peitai. Ele o iloa le whaafeanga inga. O aina alua tu maia, awa sana ona drop atu lava. Ai ia tatou sa ilinga na mawai. O le Facebook le na whaonga ane le mafine lona Facebook Messenger. Masa tali atu ia ile whaife au. E drop ane ile hotel le kula ia. O le fake Facebook. Na tatou siringia le ingoa ilunga le profile o le Facebook na mumolia nea le kula ia ile hotel. Mata ua ele ana le swafa ma le profile lea. E na tele ilose me tasi o ia wa lua vai a sautalu ona fo ia tu i New Zealand mai Samoa. O le nemta upu ua i lima nei o leo le malo New Zealand. Mai ua wha opopo atu fo iai. Ma le soli tu la fono i lunga o sota inga tele vave. Peitai. O ta ua le whaafenga inga ele ai se whainga ta ona sue. A waile ngata ina maua e mepo e ata o la folinga. Ai o la ingoa o lo maua fo i wha maua o pepa malanga. Toi tuliloa mai tatou tala nei isa taimi o luma. Ua te tala nei le awa noa le ofisa palota i Mulinu'u, mo le listela ina suafa palota o i tu malo e whaia tu palota laiti, i si umu, whale ata wha, ma wa o fonti. Ua awa noa ai, mo tangata palota o i tu malo o ta ua ilunga. O le whasi isilanga whala hoi tele mai le ofisa o palota o ta uai. O le asu mua le alusu fitu o au kuso i tu la whaingadwenga. Ua awa noa mo tangata palota o i tu malo o ta ua ilunga. E lesi talai i Mulinu'u. Peitai, ua atofa fo i taimi e le salai sua fo tangata palo taitu malo ia pe o le so lulu, o le so, mo fale ata wha, o le maota, o le metutisi saina. Si umu sae o le maota o le kalesia pentekoso, va o fonti ta ele fanga o le maota le whakasa. Ai o le stofil verso nei, fale ata wha to a mua le maota o katoliko, va o fonti o ta ele fanga ele maota le whakasa. Ai le so foreile nei le so wha o kuso, i whaleata wha o puipa ai maota me kisi, wa o fonti i lona o le maota le whakasa. Si umu, mani noa, maota le kalesia me tisi. Aso lua le vai aso fau le aso valu au kuso, whaleata wha o saina i le maota me tisi, wa o fonti i wa fato le whakasa. Si umu o le kalesia pentekoso, o le aso lulu o le vai aso fau le aso iwa au kuso. Faleata toa mua o le maota o le kalesia katoliko, va o fonoti sa wano o le whakasa. O si umu si sifo i le whakasa. Ai o le sotofia sa se fulo o kuso,
Falea tawhai Tuipa'a o le maoto le kalesia me tutisi. O le va'au fonti tae le whanga maoto e whakasa. O si umu I mani noa o le maoto le kalesia me tutisi. Pe tae le sa wharelia sa sulvalu au kuso le aso I tapuni ai le stala. Mai le iwa ili tae au ili whai le Afiafi le ofisa au tu. Wai ngā pālo tai muli nuu. Ai mo le stala fau tau au le pepa whanau. Masau idea alo ia pe o lo tusi folau malo lai sene ave ta Vale. E whaatino ai lau listala, ma tai le ofisa palota, mō nisi whaamatalanga. U whaamaunia mai le li ta alo sinia le Iron Man Triathlon Darren Young. E tasi level whaavai o le lato kala pue ui na ta uane il pulenga. O le mtanga aluenga o leipa, le MCO. Na tamawhai atu le tangata sa ta ita ia lea au ta alo. E leisi tala leisi whaavai o le teu ngol whaavai mo mua. E au noa masei loa, e tō tino le kalap ta alo. O te unga nā peo na tā ua Mr. Young o loo whaia, ina ia mawhaia o nau o maupea, e le sa ta ita ia lea kalapu le tōwhinga ta itai, peitai. Wa walu tau sanga ele o mulmul ta ia, e le aini wha maumanga o awatua I tonu, e pei o tūlanga e tatawai, wa fuai wha le tono le lato kalapu. Sa tātou text tatu, ili ta mana ia ta ita ia lea kalapu ta moe fe ausi mo le wiliwila, triathlon, le sunga seti a fua, a ele o tali mai, o ta ua Mr. Young, o ta wane whaial AGM ili masina nei. Pei ta e o ta mwhaita penanga mo ta longa whaava malo. E pei o le Pacific Games I Solomon na I tau sanga nei. O isi ta longa whaava malo e fia awai atu iai. E pei o le sempina lalangi le whaia I Hawaii, wanga wa ai Samoa. O uma fo I ona whaamalia ina le mana onga le Sasnok. Ma batu iai whaamaunga, o atu fo I le latum ta upu, I le minister o ta longa. O uma fo ona faile lato fono, ma palo ta sili ai ava ese, lo lato ta itai ona mafu anga wha mawina. Ai ol fautuanga le sasna ke toi fo I Faatalanoaga, ma le ta itai. Ma o tau po ina ai nei, le isi fo I fono, ma le ta male na ia ta itai il masina nei o kuso. Ai o faia le lato lo ia so soani mo lato tapinanga, ai ol fa le tonu wa fi ai nei le auta alo, ale triathlon. O le masina atola wale nei o kuso tuina atu le malo New Zealand I tangata Taunu'u Samoa. Fia tu I ngoa I le se I o le kota New Zealand I awanoa no kamau. Le na Samoa lo mawale awanoa ma il pasika pitai. Le tau sanga taluain toi wha o popoi le isi 5 sefulu awanoa mo Samoa. Ma o atua I le afe ono 5 sefulu tangata e mawhai ona piki mai le se. Wanga wa ai urungali I mawhanau ai o tangata taito otasi ma le sefulu walu. I le whaalima tausanga le matua au tu iai se tau sanga. O le tausanga taluaina tu e te tala ai le kuota New Zealand. Mai loa nea iai tausanga e le io o lava. I le afe se lau tangata Samoa na abatu I lalo o le atu utunga. Talu le whainga tau na whaamalie. Ai inga ai mai se ai o le sa I lio niawano whainga ringa. Mo le tangata o au tu iai le tau sanga. Ai o ta ua ele ofisa malanga le sunga la wafia Katie mo nanu ia pia. Sa toe ngā solo atu tangata ma pepa whai ngā ruenga ese. Mose so ani o le kota ilo na ofisa. Wa wala tō ngā nulue whata sei nei ma le sunga na mula ulu pule o le Force Line New Zealand. Mō nai tangata o whaale tonu pepa whai ngā ruenga. O isi na manuia ili se ile a New Zealand. Ai ua oi malanga whaavai taimi. Talu le whai ngā tau na whaamalia ia inga o le kota. O le asa muli o au kuso e tapani ai talu sanga mo le se I o le kota I awanoa no Fomau. E afe ono se lau 5 sefulu mo tangata Samoa. O 5 tau sanga o whaamalo o lolta mai ta ina ngalue le tanga luenga o whaamsinonga. Pe ta e o loo tuli pea I lona whaamasinonga. Sa whaunulu I aile vaenga o tupe, ma au au nanga lau tele, ale mtanga luenga, ai ua talo sanga I nei leo e toe whaaui I tua. Le valus fultasi molianga na o lato whaia whaasanga I tamai tai. Ai tau o le tasi le molianga o le ngoi a o bea mtangata whainga luenga I whaawau pea. O polo I aiel whaamsino Justice Clark leo. E whaamausali atul mafua anga o le lato tau sanga ma abatu alo ia pe whaapepa atu. E silia le tolu sila wa Fetala o lo o Afiai I lea mata upu. Le se ufongo le tai au fumlan tutual nei fu ia sa manuia tolu manga o toe. O nisi na o tatu talafou. Au ina mai Samoa. E le tamatai sui o tatu o fisolo I Samoa. Le tamatai o le lua.
a me sene tani elu. Tele nei tala mana ia, o le paua le tala le o te whiapikia mele. O le tala I nei fo I mea o talonga ia po le li o Darren Young, malona whartua ia Lani Went Young. Pena o matamata I se Faatalanoaga ma le tio New Zealand, le li o Semanu. Tasi nei mea le talu mai le whainga malo talu ai ma I lātou e waaia mo talonga. Lea ua manino. Ta alo nei tangata I tupe I ola o tangata ta alo o tātou atu. Ia tātou talitalia po whea tonu o le ai iai ia nei Faatalanoaga. Ia au tangata I e whai ei mea valea ni tangata. E lin tangata fo I e whaasamsama noa. O tangata o oina le lei. E le lei pea la o na tātou tilo iei mali tutoa. Lewa na whai nei tangata o tātou atu ia mea o le poto leanga. Ai le lei tātou wawa ai pea iei mali tutoa. Ia o lea na Marchetta I mari tatu malo no avea le link I lana email. Ia o le fōringa mai e se share le email no avea I le link. Ia si tatu tatalia. Ia o le fuolata le teimi e o mai le sia tatu malo. Na le teimi e tonu mai ai. Ia Samoa e malulu atua I lau tanoa ti o nei aso. Ona o tūlanga Faapea. E te tau na tātou to e vane mai, mea mai I le tuanai. Awani o tātou salua I lalo le tāpeta, ASEA. Lalo le kāpeta le tere na whau ai mea. Ai te tau ana tātou to e o mai whafo. Ina ia malama le leilo tātou atunu'u. I lea fuanga na nau ai na. Ina ia suia le whainga malo. Eoi. Toi sila to toa Samoa iai mea. Tō whafonga le tōnu ta malo le nei ina. O le vai tau tonu ale ua amata o na angai mai le whainga malo ua amata na ala langa tangata e sui le malo. Lea lan tō whafonga I le tōnu lean sau ai ta malo. O le tōnu na ua vava I atu Tuilaepa. Mana tua foi na alua roadshow ale vanga le tua. Pe le popole ai Tuilaepa. E le popole ai o lona mawhauwhaunga. O whea mea mai ni tangata oi na te fōua matu no foinga. Na mawalunga lava lona mawhauwhau. E le toe to I lalo. E le ai seisi e toe whaato I laloina. Mana to o lau ati tino ma lau wa I te mano. O lona kingdom. O lana no foinga lenta mwhaita mano le build. E pou mai au tafa. Lana whanau no nofo I whatumtumunga. Me tau tupe, mana tua foi. So se malo lava. O le malo si anga o malo. Me tau tupe. Ia lenta tu matamata iai. Lenta tu wawa iai, pale mia, CEO o le tupe, le chief auditor, lona saninoa. Tu wawa I le leia iai, kau ke fiu e whamakala, nisi mea po afa nisi o nisi mea. Si le Vale uma Vale. Tato te mata to toa iai tato malama. Si vanga na Vale ia le tio I sini. Ya. Na. E mo le mea le lo se pau. Le lo pole ale me Vale fingo fie in Vale tangata ia. A le la bo te fai atu lau tala. Ana tula I mai lau te va ai ale malo. E le o nono e lunga le tiona e Australia. E le enia la tuta le whaia. ASEA, e le a mana ia. E le a mana ia e Tuilaepa malatu. Ai ina ua, le ai ase, atu te sila fo I le merta malore na whai. Pua ta puni umala leo a Samoa. Ia awane I o ia ila auli pe o ia seisi o le whainga malo fo. Tau sila le I merta malore na whai. Ele ngalo ia tau ia le interview na fai la au lima fono maitu o le TV tasi pelua
interview le po e malama le tae wa ve lalo wa ia fainga Faapea interview le po e malama le tae wa ve lalo tusi le fakasa la le tatau o interview ya la Faafetai ne la wa aisa mo le mele na pule le malo le tatu tu ke lo ke se ke le lo por la tatau tanga tai followers pele ke angela ko fela i me e fai ka mano ele ngi loko ngi faku ngi yake ke e fela ma i me le anga nga fai ni ka mano sole ya nga fa pepe ya nga ka mai o king fai popo Samoa oi sa oi me ia mai ke longa oi anga kula i mai ka malo le o le ke fai atu le mea au fat pui e fat pui la auli mau ki ngoa fat pui la auli ko kele la fat pui pe anga ko e kula i mai ka malo le na to la to fo ia e ata mai la to ia lango ina ta malo le ne la vai e Fasa le Vale ai e te misa oi le wenga na sia u tama i so atu sia u tama i mta o le matua sa wa o tama lo sole ke lo le mea ngo fongi le anga video ia u ke lo le mea ki ngai ke le lo o le taimi le tua lunga tama lo i video sia u fongi ai kango le follow e la wa ai o manon tu me lunga tama malonga to malanga tone voi pi fa i le e se mea a pi fa penga ai bai lo kai mia ngofo i foi la lo malo ki vai ata nga ngofo i foi la lo ata e ata foi le pi ata a amu pi ata a voi ka fi o ka fa lo ka loko ai sole ai e akalenga ke loa nga fa o a kau ala fai mai kau fai e a vanga fa longa sa mo e sa o ia se la au le la kinga se sila o ko ni ka malong fai ole makua ke le lo fa matala u maka upu fa kala le Paradise Supermarket o le fale o lo Samoa e maua iso se oloa maua iso se mea tau lima maua iso se mea aitu apa Samoa maua i talo fai maua i fatu spa ia ma pese Samoa o le fale o lo Samoa e maua e maua foi ula ia ula lanu ena ula pua ula nifo ma sosi tu inga ula e maua uma i le tautua a le Paradise Supermarket and Store o ni ngalo o tatu talafou ia e faina avinatu ia ona o le lango mai a le Paradise Supermarket ia ma le Crystal's Room and Port ia fatasi e ma le Polly Holly one of her new business le ngata la le whaloaloa te tala mai le asonga fua e whangata mai le aso whareile e le tala i le aso na i me le aso sa o le e amatu po le tā le valu
i le iwa le tae au e te tala ia tala e tapuni le ono i le aso whareile e le tala i le aso nai pio no whai atu ona o tamai te pule ia e malosi lana e kale si aso fitu o le tuatusi o le whale uloa toru tasi West Lincoln Avenue Anaheim, California iwa lua valu o tasi telefoni valau iai fitu tasi wha 553 valu 5 o ia o le isi vaenga o lana o unanga ia ona o whale te tele na o lo ia tausia ai senior citizens le ua iai manai tangata sa moe tutonu ono fitu valu potu moe le ua ono whale sa 5 le ua maua le whaalinga ua ono whale ile taimile nei e te tutongia lo potu i se tongi talawhia ngai mo oe ia a o le mea tau mafa lava ia e free lau mea tau mafa mai le tai au lunch ia ma le tina e te le pawalan mea o supply e le fale ia mea tau a te alwala o e kukala o mea ai matango fie lea fo i tautua ma lea o nanga ia wala au tamatai pule o le atuiva o li crystal laso au ia malana o nanga le na o le fale o loa ia ma fale te tele na iono o lo Faapea ona ia tausia ai senior citizens ia ma so se tangata Samoa so se lanu so se ngana e au ia le tautua a le Paradise Supermarket o le fale o lo Samoa fo i tau OCI po le Orange County Islanders Polynesian Store ia e whatauteia le fale o loa le rii o mualia fui ava mo le fatua ia Kathy Tulin fui ava e lunga tonu lava o Carway and Cutting Crow Street, Cutting Crow Boulevard, I think, ma Carway Street. O le intersection ngai ke mo kongo e whalu lolea o lana telefoni li fitu tasi wha 5 i vatasi 5 o i valua e mau ai fui sosi oloa e mau ai fui ula e mau ai la e mau ai Jesse la kapi me uma Faapea e te anga i le OCI Polynesian Store o le aso lulua e matala ai lana bakery e te mau ai le half moon pie e mau ai le keke puaa e te mau ai ia lea foi so se me tau wala au ne iai pre-order ia o ka me tau bakery ia ai au le sto na ilava ia o le sto na ile na talaina mo le mea ai vela na le sto na ilava e mau ai le mea tau sami vela wala au nei i le fitu tasi wha 5 i vatasi 5 o i valua o le wharta vale uta ua o le Aaron Tots o le Aaron Tots ia o le whale ngai ke vai tu ngata vale i le Chrysler Dodge, Jeep, o le Ram, trucks for ia le Ram. Ia, tu ingat, le Faapea la maua na ta vale na maua uma so isi matauria e te alu turn in o Toyota. Ia e fatau sa pia Faapea. E mana alo foi nei la turn in so ta vale te minei. Mala au ma so ta ia ne le li o Brian va le Leili ma. Ia o le sales manager po le sales consultant. I le farta vale brand new cars and used cars. Iai umai tonu ia tavale fou, ia ma tavale used cars, wala au le li o Brian Lima, i le telefoni, lua tasi tolu, valu fa o, ono 551. O mo tatu umai nai Riverside, o Corona, le County of San Bernardino, o le tuatusi pe Afiafi iai o le tasiva valu o Hamner Avenue Noco, City of Noco, California, i valua valu ono o Aaron Tots dealer. Ia, o le tatu life insurance, o le vanga le ua o le FFS. Ia, po le First Financial Security. Ia o lana main product lava ua ta ua o le living benefits. Ia foi la ia malanga ta ua cash value. O vanga ia o vanga tupe ia e mawhai ono tatu whangaina a o e soifua ma o tatu fiola pia. Ia e au ngala ia le au nanga lea e te au mai e tua o au tupe ana abe te ton e te toi whangaina a o e soifua pia.
O le aunga na o le atu inga insurance mo lo silafia ele pe ko inga insurance fenu che longa tatioti ia esu e la tulo esu e lava su e lava ia fatu a maua se io e o le mea manino o au atupe o lau o contribution o policies na e te toi whangaina e te le launinga e te whape te whangaina ele o iei there's a possibility e te le toi tongi ai mala wane i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia po le tamaita i o Sherry Fatilua o le 5 o tolu lua valu fa ono fa iva te fa mai e o foi la mo nisi o tatou e mau i mai tu mau o le suka kanesa po le lava to inga situation o ye o e qualify lava tatou i lalo o le vanga le o taua o le final expense o le final expenses le la tatou vala wani telefoni ratami Fatilua iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia po lona fatua te matai ia Sherry Fatilua i le 5 o tolu lua valu fa ono fa iva ai fa le si foi la farta vale le farta vale le na o used cars e ta o performance auto sales ia o se farta vale fa si mama tu mai nei o le city of Whittier na ia le farta vale le tele suna nga mo community Samoa ia ele tulia foi na perfect ia o credits pe le lei pe le anga o credits e talia o ele o nanga ale performance auto sales wala au ne iai i le telefoni o ofisa 5 ono iwa 5 ono iwa selau ia fesili mo le eli o aiki manda ia po le telefoni fea vea iwa o iwa ono tolu lua ono 5 ono tasi ia o nisi na o tatou whaasalunga whaapisinisi mo le teminei lau whaafonga Samoa. Ia talawhia ngai ia o le ua o mai le tatou maa lolo na lua. I le nei taimi o le whese tai ma ua ma vaao au. Ia o le utue whi mei tue sen tatu le link. Ia si umalata tatu tanoanga lea. Le ua o mai le tatou maa lolo mo le teminei. Ia. Soifu manuia o le tamaita. Maa lolo folau manuia. Maa lolo le soifu Malo le tau atai fi au mga luenga. Ia ai wa fia ua fo i atu tamau le ainga. Ia o mea le lei mea uma. Batuia ni ava noa whatalo whamari tatu atunu. Ia mwhanga solo le tapu. Kalame, mawhalo. Ia, Faafetai Tuilaepa kia ora ana. O le vai aso le nei o lo whātau i na aile ngangana Cook Island. Po le lautonga I te tono New Zealand. So al matamtanga renga, we are very much into it. Celebrate umanu o Pasifika. Anyway, yeah, malo also I for mawai I tato pa anga masani o lo whafonga mai I le taimi fo o le nei au nanga. Yeah, Faapea fo I lau sunga Tuilaepa malo, yeah. Maua pele lang mai lau fionga I Faapea ina. Fai le nei au nanga fai pea. Malo, Faafetai. Oi, o New Zealand foi la to te whaatau ina umanga ngana le Pasifika, Io e. E iai foi la tatu. Mo uma tātou Samoa le na whai uni. Na whai tonu a le taimi o le sisi ngā fu a tātou le whailonga ino le ono sutasi tausanga. Ia o taimi tonu a whai nana whailonga ina le ngan Samoa e mai aso Atua. O le Cook Island na le na amata la sa e wha uma nei la Sparaili. Malo, manai. O maritau ia tātou New Zealand. Le anga whai le tau, le foina timu aisa nei le so. Ia. Yes. Sorry. Ale tulang o tawili. Malulu sa video le wasau le warning mai le officer tau. To the North Island nanga wa tele ia vaenga o New Zealand ua timu aisa. Ia ufa pena foilanga le anga ai te ngā solo ingo ta vale I lungo o motorway. Ia ai mai se lava e whale tonu lo whapele matangi masavili. Ia na tapunia lola ia le awalau papatele taino offshore.
malo Faafetai Tupa'i. No whalongolongo nei i news. Te le lope na tau i e lau whalongo. O le tūlanga fule le o le whale fule a le vangere tau o le tatiana le tālātou Tatiana whaia investment o le RSA. le RSA. Yes. Leo te whanongo no atu le la upe ua ki lia mai langa pina ASEA New South Wales o isi se furu tau sanga. Le la uangi ngia mai lunga e whā tau sanga e le i tuto ngia ai ia le lato le lisi anga i le MNRE. Le asa u sirisile i tu inga me whapea. Yeah. Ele ma so tanga wawa lata mali vaenga le Tatiana investment o sa whaapena tūsia ta mao le ainga i le lato logo e na whatoa fua le lato bisinisi. But o na o so whata o manei fo iana o whaitau le tusi sa amifo e longa e le fionga le minsta ia whaapea fo ia suenga le ofisa Atua le MNRE ona o le whaapea mai lua festival valu. Sa tu'uai la tu'unga ta iono ma sina ma faile ma renew le lisi ai te tongi lava. Ai le iai la se mena te tongia mai le lua festival valu se ia o ina ua fai ele fai unga minsta o tupi. Le la manino ai ala ina le vai lua lea o lea e o vale lua se la wafeta la e le ito iai ni mai le tutuunga le lua festival valu e ta iono masina la a tuai le lisi ma toe whaafou. Ia e peise i e le ito e whaafou wina lava le lato lisi ma le lua festival valu o na whaapea o loo iai fufuanga ale malo. Sa iai fufuanga ale malo o tua nai. E fia fausia le ofisa tu tonu o le ofisa o fale, le housing i ele RSA. Ai peitai ona ele i maoti fufuanga le whainga malo. Lea lana tu tala i loa ta iono masina ma whaopopo le lisi a. Ia ai nā taimi, ele i whaapela na totongia ai le lato lisi. O lea la le totongia mai a lua fisu walu se iyo o mai i le so. Ia e whanono fo i e naua mai ta watu wa yeni tua inga na la lafo e le fionga ia a foa. Faapea o mea umane e whawhau e le fionga le sui pale mia ona e the conflict of interest. Ai le iari ia ele whai unga le minsta o te maita e minsta o tupi. Sa mua i whaai loa e le fionga le sui pale mia le fionga ia tuala. E le iaiso na pi itanga po so na environment i le whainga o whai unga langa conflict of interest. O le mafua o no le fionga le sui pale mia o ia le plestene i le RSA, the Return Servicemen Association, ia o le manino, ia o tangata o lato, sa lato lufilufina, ia le telo tu la fono, na sa wha manino ai, e le mawhaina involve ai, being langa o tulanga ia whaaloia, e le mawhaina involve a langa o le conflict of interest, ia a pe wa sau i lumani whaasalalaunga mani accusations anga i le fionga ale sui pale mia alo manino na mai alia i lava i lunga le observer ma newspaper le na mai sawa le fionga ale sui pale mia o ie le involve le whaingol whai unga lea. Ma ne Tupa'i. O le mea le tau whai atuela utala. Whātau sanga. Ni afto alua tau sanga taru na tula i mene malo. O lono winga. O mea na sau le malo taru ai. Plus. Sa no for whai pule. O ia o sa no for sa whai ma whai pule o sa mele tu mai nei ia mupola. Ia fionga mupola. O lono winga. I lau tau matau atu. O le alabana na malama ai i la tōna wa ai le malo i le nā vai taimi. A le pe o le ala le mea o whaitio o le ala tonu le whaitio ina o le sui parimia.
Pe o la wa ule titilo iai Tuilaepa. Ei. Ona pe sa fai ma se alofanga. Sa fai ma se awala se alofanga Faapea tua ia fai ngā marole iai nei. Faapea o le lava se taimi e watu e ia te ia ina ia sa ili na le tu ato le fitu aso. Na fai tau fo le tusi ar te maita i le acting CEO wa le mtanga duenga. Wa lewa na ave iai tusi a o ke topa tau sanga lente anei. Oh. Ia titilo la o le tusi len Faapea na ave le aso se fulmo tupo o ke topa lua afe lua. E woni i ai le ai tā lafu lea wa te tau na fai se fuafuanga. Pe fona sau noa le afionga min star a le MNRE le afionga tususulu. O mea sa ta tauna lana a mai tusi ma fai fetusia inga ma le ofisa o le tiute ma la fonga Samoa. Sa ta tau lona tūlai ma si i telefoni pesa vali. Po le ASEA wale mwhaienga negotiate. A le pe wa batu lo le fai unga le afionga min star. Well, they've got so many warnings and so many letters. Ya le lana to a ya e mailo. Ya uya. Pe se mea whane se alofanga e tua ia sesi. I le la tau neglections. Sa ta tau wana la tau tū masamali. O le whawhena maua o le forensic po sisi na mafuena maua ia le vanga lea. Ele I maua mai le tūlanga le forensic investigation e mantua foi. O mea nei, le mantua wa lewa na tu alanga le fionga ale Minster o tupe maua le malo ma le tiute. O le asuia le whainga e whaiaia laisene whapisnisi. Ona ua toa tele le ua maua. E whaile laisene I le ingoa tangata Samoa. Ai sautua le. Ai moa inga, e le oni tangata Samoa le raninga. O le run e tangata mai saina ese umatanga. Peila o inale na mawai ina whaanga solonga lao. O le te whaitau le tusina mai te maita I ACEO o le tupe mawal malo o Faapea. Na fesilingia ia laisene whapisnisi. E mana o mia o inale ale e whai ele fete na inga. E le mana o ia le fionga ia afoa e whaahali ia o ila le na whai loa wa Tupa'i lo le suenga ia madia e mai eis tūlanga. Le asa uloa. Pamata o iai ni Afianga o le malo taluai I mele pele. Ia, pe ta Faatatalanoaga te lo taimi a Tuilaepa. E le o ta ua mi politiki, e le o ta ua ni loia. Ai o tātou le tau te wā ai le whaangasolonga o me o lo tutupu. Ia tanga I whala iai. Pei o le lua fesfuluwalu o le taimi na o whainga malo o tuana I nei. Sa ai sa iese la ngona Faapea e tanu ai lava e le aliai. Ia a le waniai. Ia nai tu Faapepe iese a fianga o whainga malo. Ia whataata toi loa lava pe a manino mai tawalumanga o le forensic investigation. Ta foi la titi ai nei me o faisi mamau I tua. A pi o leo tue langa la ngai manatu. Le wafu foi le vaiusu. Le ua pese nei le vaenga foi le vaenga le mwhai mai ua toe Salumalo le a foi le malo o lo I nei. Nei loa mai wha awau o le poloketi e whaifua. E 2 piliona e whai ai o le tupe e leo se tupe voi le leo se a o le tupe pe se grant a o le tupe whamealofa. Mai sa le tau on tau fia le malo ia le wafu lea. Ono le wafu e whaifua. La so langona I le meta o free money whaifua. Pe o le kake tatano whaasam noa. Ta ilo ye Tuilaepa o la ta ita whaitawa nei e follow ai I tawalumanga masuenga. O te ilo inga ele o iai se langona Faapea le whainga malo o Salumalo.
Mane. E le o iai se langona whapena Salamo, ona e titilo, e ese a wala sa adiae, na laina mana na o e whaile au le wafu le i vaiusu. Mantua fo isa lu ngala lo malia e ai nisio mana onga mai le malo tele o saina. Ia a o mana onga la nei lea fi ai ma le wafu lea. Ia tailo iai a la wana i loa le iai se elo iai se langona whapea whainga malo a meo Salamo. O lai whainga malo le mea i le puipuinga e ma le mea ngafa tau li maina i whainga malo o na totongi. Mane. Ia, pe no fai atu o fai si umi atu. A pio le tau langa lea e tango fi malanga mai. E iai fu la pi fa pena fu langona. O toi Salamo le malo ane loa le fa fu ia le vale le. A lo tartonunga. Ua matua laki a Samoa le mele fai unga le fai le. O la sofi nga. E o tatou malama o mai a. Ua te lele whamama awenga ua sefe mai le tatou malo i le wafu le nei. Lua, ua matua i te lele whamama awenga i le valele le nei. Manu whape nei, o le nei lava e oi Samoa. Le ngata i lea, o le totongi al valele le eiso nao ngā o tatou whafonga umale. Tulanga na mai valele. Mo me o le cargo plane, e lea nga waa, mo le aveino tangata le mamalu lau tele o le tunu. Ia pēna sa titilo whainga malo o whele me sili o le tupe o le soifua o tangata anu o Samoa. Mana ia whai unga le whionga tamaitai pale mia malang kapineta wha mua ia soifua o tangata Samoa. A le aso fina ngalo le tala le Faapea. Ana au mai le valele. Whapeni utu iti uman to tongi e tala fo le valele e le valele le. Faafetai tatou o whelafula fo e whana mawhauwhau iai Tuilaepa. Mai le fia tausanga e fifi le si ai tā lafu le si 4 miliona i lunga le si 4 miliona mai le UTOS. Ai le almena o iai ana le tula mai nei le whainga malo fou. To a tele na vae o le au whainga nuenga. Ai o vae na i tangata whainga nuenga nei ele i mawani tupe. Ia ai Faafetai ma tole pulo whainga malo le wai nei. Ua ma whain na toi totongi ia nai tangata whainga nuenga ia na vaea. Le foi le manei na toi whai ele si whai unga wa wha maea o mai o ai lava o no foi tā lafu i lato taimi whainga nuenga taimi lawa toi totongi uman whainga malo. Le foi ua maua ia wha manianga ia tatutanga ia le ai tā lafu le wa alu i lalo. Mai le 30.2 billion le wai lalo ma le malu se lau milion. Ia, ele au ti ngana ilo lalo ala fe mai pe to tongi la ifea i talafu po le hale mea tatu e mau tongi la talafu. Ale le watelele se le ni le wa reserve le ele malo e whaiena lau whaatau mai o loa mai whawhan orders. A tonu ni la tau mulmulu ngā veve lungo le loto ti ngā. Ea, la e lau te lole me moni e lau tau tele o fia. E la tau tele o whaai lo inal me moni. Ona, la ua whai la me mana o e la tau, o la whea atua e loto tinga. Le aso afina ngalo i le whainga pālota le ua ta pena ni e. Le ua sau i telefo mai Samoa, le ua amata na whai no whangafo i e le stalai. No amata ta pena ia le stala. O te ata na ua na whailoa mai e sesi e te ua na pō. Faapea. O le mela le wai ai. Ua stressed out ia nai tangata mātutu o le tūmalo whaleata. O na Faapea. Despite o umana whai unga le tūmalo e le eise lato na tasi lato sui nga le whionga le ngō matua ia ali. Le fo ina tatou whanongolongo o saunoa ale wa umana watu whamanianga a le uso ia ulu Bismarck Crawley o le a malolo na ia ai whaawau le tofi e ale mōtau sango tutoi. A le whapea mai ua le malolo a ile
le whainga malo le HRPP, le pāti, wo atu e tawa nau le toe ina matua. To ina matua nu. Ioi, Faapea e a mai sesi e mai pea sesi e ave ta tau ana iei se sui o whaleata e ta mo e le fua le HRPP. O le la pe wo toe a ngā iei la Faapea la toe a ngā ia ulu Bismarck. Ia o lea wa toe fete e na iei roa. Ia le se Italia po le ase tala mai. Wa tūlanga ngā lewa iei. Faapea wo lava e tawa nau. A le la Faapea mal whaupunga. E toi a mai pea ia ulu Bismarck e tamoe. Ai alu lai la, awale alu lalo le HRPP, ai alu wha independent. Ia, o le ala le mafua anga ngā koe ngā. La le mea wale alu e declare o le HRPP, a la le, kau sosolo ka mafafu. Na sofi ngā. Mana tō fo Tuilaepa le taimi lena fo ina toe a le fionga ia la au le mali e tō e whai mai langa pālota. Pālota lai titi. Ia sa au tasi umale le hafo le tumalo i le fionga la auli. Ia la mena tūlai mai. Wa whenumia i le lipi nei. Wa mai le Samoa first. O mai le HRPP. E mana o e ave le tamale ana. Ia o feo iai. Lena toi Faapea na toi tala sua lava le tamale na alu. Faapea ia me siri o mawala o tupe whai ei me o te mana oai. Ai o ie le fian. Ia, toi ngā mea la Faapea. Lau, a whai nei, ai toi manu malo uma sui ni tōtoro. Na sa wa ai, wata taurona tau fia loa le mau tala fia avea i le teimi nei, ele o se whale a onga le leile o te taurona tau fia le mea o le fi nau Vale. Ia, tātou tanga i Tuilaepa. E whai ngō fia i o le mta upu pe a tuulonga ngā tonu mō tangata malama. A malo, non whai ngā malo. Malolo lo whaatamadi. Ia. O le mena i ka taulona malolo whaatamadi. Ia whai lole upo tamaiti. Fusu mua toto le ngutu. Fusu longa lua toto le isu. Le alale si mela laso. Le angala nena la tutoa. No winga la ia le lei mana ia na talosia. Au fia foi ni mea Tupa'i sa manatua o le amal. E o foi il palota le na vai maunga numero tolu manatua foi. O vai maunga no tolu e consider foi o le tumalo ale HRPP. A sa ule palota tu ia lima se lau palota ese ai. Ele i taula na malolo fatamali ina. Ia o le tūlangana sa tauna iai tūlangana sa tauna iai taulona. Na umalol palota mua. Ia toi whaile le palota la ititina ua maliu le fionga ia Vale. Toi tū mai le sui o le fast. Ia le toi whaile palota ina ua maliu le fionga ia pali i Nikoli he. Le wa toi tū mai le fast. Tata tawa lo nana malolo o mai loa. Whaawa upeale la tō vaenga o le opposition. A Taunu'u iai se taimi. Ia a le tūla i mai lava. Pesa o esa no nga ale to atele isi fai pulo lawana le nofo ai o le HRPP e tali le taimi umai le paia inga li nei. Ia, te fai fo le nofo ia o tali lea. Au le tatau loa, it's about time to make a move. Le la o pena ta fa so le vai ason te nei. O le taimi ale nei manu o lava le taimi Manu o lava le taimi ia ai longa foi ai na ia tamari ia o tūlanga Vale pe o le fefe pe ne te ua whaia ina ia ma le tūlanga tautupe o le ato whaalu. O te Faafetai o le mau o le taitaifono a le tu o le fast. Ina ua momoli atu sui taitasi ia o whaleata ia Faapea le wa au fonti ia masi Sa a mai malama ia tautua nā wa lela ba a ngai mulinu u whamasinonga. Aua ne i toi alia e ni mea whato sina mai
E mana ia le mau. Ina ia mau ai e tumalo tai tasi. E tasi le aunga ia malo i le awala malama ma le awala sako. O le no whanongo fo i Talanoaga limoni ma latu le tiona e Australia. Man tuolen tatano le vea te nei le na fe mai le tatano ai i le apili e le toe tau e le Taunu'u ina le fai unga le whamasinonga le si vanga uma le apili. Le la o whanongo tua o declare a maia declaration o la ua. Le la o i le fono o committee o tupe le no foi ton. Le vea sola nei. Na fasili atu la le na ni chavinga pe le fatali se a mai le ai. Ma ua e o nei le vai aso nei le. Ala se fai so talanga. Ia o toi ngā manatu whaasausili le nāmal whaamawalunga lea lava e whai mai ata ma le palota lua whelua tasi. Ia. Tato tanga iei o lea na awele tusi le fionga ale Tuilaepa a ngai i le Faafetai. Ele i lava ea lea awato e o ni whamasinonga. Ia, o le o tau sanga ina i tau Failautusi ele peti ai i la ua ele mwhaina se ilonga i whai mese whai ungole o le apili. Alea soa silisili o le atonu ale wingo le natusi. Wa le tatu whanong fo inisi Faapea nala a matan whaato e te manatu le nai tupo se mea tau whavalea fo i pola sisime. E tasi ale awala Tuilaepa. O lo o sila fia le lei le fionga e Tuilaepa. Ua amai le whai unga al whamasinonga. O le la te talia la ua. Ai pe o isa fefe ai awane ia se apili a fong fetalai wa a apili loa ia wa pa ulia to alo i ta upu se ilonga e mai se fai unga le apili lela na ave ela na ta sanga ia umaloa i whamasinonga awato e o ta upu whamasinonga ia tato tanga ai o le tele o whamasinonga malu ia na au mai o mea na whama ite la vai lato. La sa va ai i te malo Tuilaepa. E se taimi e tau alu i whaero i lalo ma Faapea lo ua give up, give in i le malo fau. E te tau ai i se fōringa Faapea na i lea i tuenga taitai pia. Ia, tailo Tuilaepa le mea sa ie ni Samoa to te lea nei tangata sa Faapea fo na whaasoa mai maue pe ana Faapea e mawhai na malolo whaatamali i le tamanga ia Tuilaepa. Ia, a o lesi fo i tuolo i eini whai tionga Faapea e solo mua fo i e o lo o fau tuaina le tamanga ia Tuilaepa. O la tone wa le mautonu ai le finangalo. Ia, o la mau Tuilaepa is a man whatever na tono polkiki. He's old enough to make up his own decision. He's old enough to say no. Yeah. Langa le wata ua is old enough to do this, is old enough to do that. Ale la fōringa mai le o mature le le mawhau moana decision making. Awai tangata i e whautuina. Nga whaola na komitia leo o lona lima tamatau le Faapea le Afiafi le to a te leo nisi. Ia tatou whaalonglongo i te leo saunoanga lo o mai. O leo atu o tangata whita o atu nei fau to tonu o le pāti. Ai atu manga o la tau te runninga control. Ia, le whaasimsingo lima fo ila i le ilan Failautusi le nei le fionga ia le ala le pule. Le asa usi la sila ia Fontoe. Fontoe can be a good leader or what? E se le whainga tā tūlanga le nā ia Fontoe wa e le o tonu po whea tonu le tūla i mai ei Fontoe. E le o mautonu mantua o ia sa sui palimia le siwai taimi sui palimia fo ile fionga sa o whapito. Ia atua nga iai. E sa ore sa unoanga le fionga alpati mata e linga le ua maliu.
Ia. O le Faapea mai ua watu, aina Fautua Tuilaepa, e malolo ia e mifo le sui pale mia po pe fili sesi tono le o le vaenga whai a le upu e le ai masesianga waa. Ia o ina tau mai ai, wa tau maua lalo ina fo ia whailonga o lo ia fontoe ia o lo ia. Ia e tau mai na, e le ia se Faatuatuanga ia i la tau nei. E wapi o tala ia wa au mai tangata Tupa'i. I lau viu, pe masana ufesi lau viu fatina. Pe o le la tua i le faritua o si o le Tuilaepa. Pe le la tua i si lo matua. Faapea o le lo matua fo ia. O le whanau fo ia. Ia, o te lelo i pe po le ase upo le faritua o Tuilaepa o lo anga i ai. La so silfia. Tuilaepa o te le fia tua ia le faritua. Ia. O se nā ma se e tamali'i. E ese fo le tamali'i o le fatua. Ia a tātou tanga i ai. A whaina ma whaina la lafo e Tuilaepa ni la fonga le manuia i le afionga sa o whaapito i tonu o le palemeni. Ua e le o iaiso le te vāwhea loa ai. Ia a tonu o se tūlanga le vāwhe o ia mal fatua e le o mawhaina Faatuaina Tuilaepa. Ia peno sa whaatu Tuilaepa o se tangata tamali i tele fatua o Tuilaepa. E le Faapea ni winga o le tina. Okay. O tangata tau sa afia. O tangata tamali i tele. E fōlinga mai e le o mawhaina Faatuaina le tamaya Tuilaepa. O se tangata lava lai le na te le talia se Faatuanga. Ioe. Ia o te manatu la Tupa'i a Faapea e le se tangata e talia se Faatuanga. E leo se taitai fuila mo Samoa. Leanga o le taitai mo Samoa. O le tangata na te talia Faatuanga le atu o le saole. Saole le e titilo ai. Le tali le wa mai e Samoa ina wa umal palota ia apelila lua felu futasi. Ia. Ua tusi lima le Taunu'u i le afionga le saofapito ma le whainga malo al fast. O ina ilo ai ua ila Samoa wa tatauna i se swinga tele mea wa whaale tonu. Pe tasile na me Tupa'i ngai te le iri Fatalanoaga. Leo le lava te whaalongolongo i followers. Le foi malo losi mai followers i Faapea mai waliliu le Taunu'u. Waliliu to tere tata liliu. Ai pe o pai elections ia. E valai la isini me pe pesem fe me ia vanga ia. Ma mea whaamao nia o mea whaamao nia mea ia. E le leila le Fatalanoa i mea moni ma mea whaamao nia. I lo le Fatalanoa i mea fe me la vanga ia. Ai leo iei se me sao. E te tari tonu e toe mau e Tuilaepa le mele whaana nau iai. E toe whai ia ma pale mio Samoa. What do you think? Ia wai o te tonu e le toi o iai le fionga Tuilaepa. Are you sure? E le toi o e la fionga Tuilaepa. O sangato te whaitau te le tusinga ma mea ia a mai lungole o newspaper e whaitau la e le tele o whifulia inga o manatu o tangata le Taunu'u i mea o tutupu. Ma e le toi fia fo'i ei tangata i le itu le nā. Mani. Tato whaongalongo uma le saunoanga le fionga tamaitai palemia i te tono palemini. Le Faapea mailan saunoanga. Toi titi lava tātou atuai. E matua i moni maoni le saunoanga lea. Wa ana Faapea nei e toso ia whapautolo wa umale se 4% le na whaofi mai tonu wa uma me kokia. Mano ana Faapea i nisi me whaina whaulu. Faapea nei le toso whapautolo tato whainga malo. O le mea, lesi mea silin whainga Tupa'i. O le polo keti lea miliona. Ai o lili vaure to ina ma Faapea. O whea le mea na ielo ma fau ai le taua ele mea lea. La so fina. Moni e saunoanga Tuilaepa. Man tua foi. Ia o tangata wa loto malosi
Ele mawani mafaufaunga lelei. Begi mafaufaunga lelei. Ele avia ele tuani mafaufaunga lelei se mo fotasi ai lalo fe fulisa ile mafaufau lal me tauna fai. Ai ona ole o esele awala na fai ai le tūlanga nei le palota. Ia ele o mawhai na mafaufau se tū lelei. Ia e manatua, o le angava tau lea a le fast na fua a wale lato whaalau iloa e le tūlai mai. Ia leo whataunu. Leo taunu ia tato whaalongolongo uma ua ala langam fie to telo i tū malo ua te ler whaamama a venga ia i lato. Pei uma i te minta tarno i Tupa'i sa e lango mo le HRPP. E sa ole? O le vaitaimi o le fitu, le vaitaimi o le valu ono, valu fitu. Ia o taimi fo i o lo o soifua le fionga le late Jack Netzler. Jack Netzler, ia. Ia, o lātou ia wa pe fo i mantua mātou sa tele na mātou pālota i le tūle la wafkasi. The individual e sa iai tono palmene lampanga. Ia sa mato iai le komiti a le fionga ia Jack Netzler. Ia at the time o le HRPP. Ia walu wai lo ai fo inisi o whaale tono. Ia wale o to iai lo le HRPP. Walangolango ina ia se tasi fo i o tausonga le tamama tua ia le leisi wao ai lupotea palemene. O le tausonga lo tina sai le SNDP ia le fulana ia le lawo mai nei le fast ia wa maua i loi i le fast ia na te sila fia o tātou pe o tātou ia o poutu sa tau mawhainga le fast supporters le wa whaakiaina tula i mai whainga malo. Li e alu ma fau nei e tātou murunga veve Tupa'i. I le veitemi o le SSIT, sa tātou wa ai tau sa ili se mea e tau pipi e ina i suia lama le malo. Nā sufina ngalo ina ua finally tau lau al wha moe ma tau le moe mitinga sa tātou. Ai tanga e tula e whele uwhangangi, it's a dream come true. It's a dream come true. Man tua foi. Le lua fesu fitu. Lua fesu fitu. Le sa lua le road show a tātou nei New Zealand, tātou SSIG nei New Zealand. Le sa mato malanga i la loi Wellingtone, Hamiltone, o atu i le motu i Saute Christchurch, Faile road show ona wai Lord Tulanga ile tātou case le na ado le LTRA 2008. Le la sa le tātou road show o whaalawi loa. Ona o tātou plan B. A le manuia mai le case. Sui le whainga malo. O le facilitelen tula i mai a tātou globally. E whaafewhea na tātou sui le whainga malo. Le la na amata mea i mātou nei New Zealand. E alo le road show. E whaamalama uma i a Samoa lo i whafu. E paulea le awala sui e whainga malo. Wale mawhaina o ia atu tātou i o lātou a inga i Samoa. E na o lātou e mawhaina lātou a watu le whautuanga i o lātou a inga. Ma Faapea atu. Atou le o e sui le me avi ele e kisi. La whawhena whaatupe atu e a inga i nei me mana na oi. A le lava o e abele HRPP. Le la sa wale road show a tātou nei New Zealand. Lua fesu fitu. Lua fesu fulvalu. Ma si le campaign i lunga le Bay of Plenty i le time o le Waitangi Day. Le whana mātou o e abel whaalau i loa. To e masi i Samoa i le sisi ngā fua le lua fes fulvalu. Le na mātou atu e tau fia mātou e le whainta vale sisi ngā fua. Ai le tau fia i lava tātou Tuilaepa. Le lava tau te whono i pōas whalaile. Ona tau te tali tonu e ma whaina tātou whaia. Yeah, Leala, like I said, it's a dream come true. Ina watu la I melwhainga malo. Le po ale o le palota. Le po ale o le palota ia apelila. Sa mato whaatasi umai fo inele tato SSIG New Zealand I lo whale.
Sa whai e fo e se mātou whiwhia le nā pō matali la le pālota. Mili atu e tali mai lo le fionga al valasi. Mua a mai e le fionga al valasi e te au. Le unga o sa wai. Maua uma le fast, le majority o sa wai. O ina ana mātou i loa. Le fuli na tunu ua. Ia o se whiwhianga. Like I say, o le miti wa Taunu'u. Le se sito inga whaupunga e whaia. La sau va ai whare mawhau Tupa'i. Mai le toa tele ia na li liu masau ai le pālota ua tai se iwan. E te sila fia e iei tangata ua toe fo i le HRPP te mine. Po nao tangata u whaatele ina le o ese tangata ma le HRPP. No fo whale mawhau Tuilaepa i pālota la iti ina whai. By elections ina whai. O i nā le tali o mea uma. Mo ana Faapea to e fo'i a tangata le HRPP e malo mai sui o le HRPP i pālota i by elections ia. Tanga i fo'i le te leo le vala o le malo o le fionga lautimu ia. Ia Faapea nā fo'i le sui le tu mai i sa fune le tu malo mātou. E mawalunga tele ia whainu mera sa tula i mai ai. O nai loai, ua mafuli le Taunu'u. Ana Faapea la e moni le meolo alalanga i lātou e toe fo'i mai le palemini. A tonu e whamanuia lātou i pālota ia by elections. Mānei, le tarusi o whalongolongo mai la wali ua e tate o sorota ino isi taimi. O le whai au lātou tala whai mai ia e te loari i le o toe fo'i uma, o toe fo'i uma, pe o le upuale, a tinga ana whai atu pai elections e mamao le va. A whai mai a o toe fo'i uma, o toe fo'i le kālesia uma, o tala tau whaavalea ma tala pepe. Tupa'i tānga i ane me muni lea. Nā so sila fia i a Tuilaepa, malana tama o ai fo'i whaasale le anganu mela 5. Peseta. E se han me ufa alua i perto rua lea i le tasil miliona. Ia o le taulanga. E tauna pese painga le malo wa lele o abatua ni li poti e leo ai te mai singa le ori ia le tailua se lau wafe momo. Le ai se li poti o rotu i lau whalono ti ai. Nasu taufi. Peia le whai unga e o le vai aso le nei pe sa o a upo le whai unga le vai aso fou. Langa le na tu mai le taimi i tu malo ia. O na Faapea wa masi i mai nisi o le tu malo le pā. Wa le fia le tu langa le wa tupu. Wa mana na o le tu malo le whaamanuianga o le ploketi. Ai e lo fia. Ia, le Faapea na iai ni a futamari o le tu malo ua mai i le taifono. Ua whaingata le tu langa o lātou. Lea la ua li wa le minsta le fionga leo talaki. Ua tupu la le avanoa le la tu ele time frame. A umalo le time frame lea ele iai se suinga ele o se Taunu'u le lei. O le a whai atu loa e sui whata apelo le komiti la iai. Ai su eloni komiti fou. E o mai lo te tonu e ngā rulu e whaatasi ma le minsta ma le au whai ngā ruenga. Ina ia maua le whamanuianga i tu malo ia. E tanga e Tuilaepa. O lo tam whai lawa whai ngā malo ia whaasafua le manuia i ia i tu malo. Moni. E lo ia se anganga whane Faapea ia because o Tuilaepa langa o ia le sa palimia bla bla. No. O lo mana na o le whai ngā malo ia whaasafua le manuia i ina ia launga tasia uma le 5 tasi o i tu malo taitasi. Alo, Faafetai. E leo ua manino. Matea, e leo no o se si i tulafono. I le leo sta ia tulanga. A o se malo fo ina atu ua vanoa so le a. Mio e lo ai i mo le malo e moni le alofa. Ia e ta tangai. A whai lola le taimi le wa batu le time frame e te tawa i lona whai le suia inga ai Faapea whaatau te e lawa.
Ia o le se me o tulafono le me o le anga ia. Ia pe fo i wa te le lo po e maua se tala i le me fo lo tula i mai i le mta upu le o le triathlon committee Samoa. Le fo i wa te le fo i na faafetai le tula i mai. E se no tau tia sol. Ila o tau whanongo tu iai, talo whae Talo whae o tangata uma mai le whainga malo taluai. Ma le whaasaunga o le amtau. E talo sia ia i ua e le mea e fo istangata e ono afiai. E te lela afianga, wa e titilo iai. O le mta upua ia whaingo fie. A le mele utula i mai, e a uia, o te tua ina le Cessnock. Wa pe o la tau le ia, o lea e wha malu uma iai ia wha la patuputonga o talonga nei. Ia o le mele le pentula i mai, o le Constitution o lo wha maonia mai Faapea, e le mawhaina filifilia se plestene e nofo i fafo ato Samoa. Ia e tanga ifo. O le plestene le ana oi. O le nofo i New Zealand. Ia tanga e foi na lia e. O fela o ia le tele o tupe maua ma le Olympic Games le Fasa o le tupe ana tono malo sa. O ma temine ele o maa ia ina nei tangata wai Faapea afsidinia lo Faapea o le ma fofau. E o ia Paulo le si wala mfaina na sulu ia le fionga ya Darren ma le lato vaenga wa le o manino no o mata na ne ya out le saulunga o mata ai wa tatala ia pusa palota tatala pusa palota wale na faile vote le na faile vote i lo ai po o ai la le la tula i mai le tofio plesteni ani fona e fast full wono i le tasi le malo fast full wono le mau ai e le fionga ia afa mulipola le plestene ko wale o to iei malelina o afoa ai le mana o afoa ele mana o afoa ese ele mana o fo le Cessnock ese afoa leila o le Cessnock la se ai leanga e in breach foi la le Cessnock la to e tanga ela iai e iai se a wala e ese me o tupu ele nga musu e alu ese afoa e watu tangata fo ia na FCD la ia wa ese maftanga o le teu tupe ai le mfai teu tupe na tala le tupe tasina me te le fale tonu le tu lai mai it's just plain simple lava ia fale tonu wa fia tau sanga talu na yel fa fitauli le o le wa o ma le tolu e fa tau sanga tasina tanga e tasina tanga leanga iai o le lile o Matthew Vaya yeah which is mesa o ia a toa ia loto o naitina matama Faapea whanau ia alo ia Faapea fo isi vaenga lea ia Darren Young ma Lani went Young Paolo le awala o le avelo tulafono langa o mataulia o constitutions nei o whaavae i o maftanga taitasi wa umana le stala whamalo so the only way o le oi wa le Faapea le funu te wharongorongo atu na sui al constitution ai le mwhai ana sui ai le whawhitauli ne mwhaina suia ia Tupa'i e tate tu mauperta vai aso e tate talanoa i mea ia au mana tua lava foi ka kiki ngā poro nei aso tau ta talanoa le health ia talanoa le mea maori sui fua maruruina ia la tau le ta ASEA la ta amata mua ile me le la ufa e tua le tau Amerika the price o le price ai Amerika inei e se le price le a foi ale tangata foi not a member ma le member
o le price a e lua se lau 5 e enta ai e register ai tangata i nei $250 US. A ele mempala e te whaatau le vai i le se lau ono sifu tala i le pusa. Se lau ono sifu tanga whaamaua e le tauna Amerika. E le ai ala sisi tau i lalo mai o le tauna, pe i lunga to le tauna, e iai le tauna tau whaamala malama, e le o si ia le tau o le vai, a o le mea tau o le Surcharge. Yes. Ona o le tūlanga o le tau o le soifuanga. But it's only temporary. Ele se tau e tūmau. Le whapea mailunga le ofisa a o ina toe solo le lei le soifuanga mea pe na i Amerika ma le tau a foine. Ian toe a vese foina ia le price o le surcharge. A o le tau le nā Tupa'i ni Amerika, o te leilo ia o tau New Zealand po le ale tūlanga o iai, o mātou nā o le lua lava tau, e le mawhaina e whaapopoa te tau lunga atu, pe te tō ese mai whaatau ngofia le vai. Ia, leo a matatu whapena. Moni Saunoaga Tuilaepa. Ia. O le sitanga muli a le na whai nei e le ASEA. Le na whai aso sfutasi o Novemba lua felufululua. Na manino na whaalau i loa mai e le ASEA. E le o se si itanga o le vai. This is o le surcharge o le tupe whaupopo. Ona o le taimi o le vevesi o le tau o le vao Ukraine ma Malusia. Le na tele na pull out ma le tele o fleet o vaala o loa. Ona wa manu le au fai pisinisi o nga vaa nei i le o lato vaa a o loo fevesia i le taua. Le la na fai ele le tau fa popo le mo se vai taimi se i toe ilo e toe foi tua toe le leile le a ngo le taua li nei ia ona toe fa pafalala i o le surcharge lea. Sa olau sau nanga o New Zealand e fa se lau na le lua foi taua New Zealand. O le tau lea o le membership e fa se lau 5 lua. Mana tua la lau membership lea. Wa iai le tau o lau joining fee. Wa iai le tau o lau pusavai. Wa iai le tau o au jaus la popo ai lua. Ma o sampo tube se ono e fa mea lofa tuaile company ia te oi. Ia malau welcome kit e tu singa e te malamalama ai. Ia a o ina umalau whawa yaso. O lau discount price la lea. E lua se lau tolus fu fatala valusu sini. E mawai lau pusavai i vai yaso tai whawa yaso mamaua. Ia o le tau mua la le nā. O le tau longa lua. O le retail price. Mo ta ngata e le fia member. O le tau le nā e lua se lau i waono. O loo ai i to tonu ai ai ngā le ASEA in their policy and the procedures and the process. E le mawhai o na mātou ia tātou umale nei. E le mawhai na tātou war below. E le lua se lau tōru su whātala balu su senele ia mātou New Zealand. Ai se lau ono sfuru ia o tō lua i nai Amerika E le mawhai poi. O na mātou overcharginga tangata above i le retail price. O mea manino lava le nāla whaifonga anga Samoa o loo au mai e le ASEA. Ia pe o tātou nei le sa whai trainings ma o atu fo i fontanga sa whai. O loo a mai manino ai lava ia tūlanga ia le ASEA. O te fia whai loa Tuilaepa. O ana nafi. Whapena fo i la nei. Ona nafi na wala au mai ai le tina, wha mole Tupa'i. Pe mawhaina e whailo mai le toa tusi o le whale o loa le ASEA i nei New Zealand. Ia o awe whate ia. Le lasa o fesili le tina. Whatu vai wha mole tina. Le la abatu manino la maa. O te toi abatua ni el mapo kalame Tuilaepa. O le ASEA. E le tasi lava le whale o loa au tu o le ASEA i laulangi atoa. Nga olonga no foanga au tu Utah Amerika. Ole au nanga le ASEA tono New Zealand. E na ole warehouse
e taunu'u mai ai le oka o le oloa pusawai mai Amerika. Taunu'u mai i le warehouse. Which e le mawhai au po o sesino iai e ngā o tangata couriers e o e lau makiliva pusawai. A le whai maritina, se whamon o le na whalau i loa mai lunga le tio. Ua lua whale o loa ale ASEA i ngai New Zealand. Whakule ai tina, ia malama e le aini whale o loa ale ASEA i te tono New Zealand, Australia, o whea lawa atu nu o laulangi, o lo o whaipa anga ma le ASEA. Le aini whale o loa. Because Tupa'i se tupa'i fa mole. Lupe lele Viliamu. Numero le tupa'i ine te fua le numero le te mo tupa'i na New Zealand. O lua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Na te vai mai luma i lona ata na tu tuelan telefoni ma lona ingoa. Se sila mai ai lupe lele fa mole. Ya, so no tupa'i. Ia pe o le mena le sa whamamla mātula le tina whakitina le ai o a ulo te tau manino atu lava. E le ai se whale o loa le ASEA New Zealand, Australia, po so se atu nu o lo whaipa anga ma le ASEA. O le tūlanga le ASEA, e le mawhaina whaatau ai lunga ni whatau ni whale o loa. Ai a whaira wa iei nisi wola tau whai whapenala tau whasalaunga. Ia o lunga le malamalama ia inga le ASEA. A le mena iai, e le aini whale o loa le ASEA te tonu. Ia o le Faapea mai, o le mana na o e a Faapea mātou e tua atu maukilani. E mawhaina whaapau ma le tau o le vai. Ai e te totongi ma le tupe e whaapopo e whai mai e le Korea. Le lau te whamamla matula whafonga anga Samoa. A whapene i whatetainga o Tuilaepa e te le inu, E tene i join poi. A le wa mana o sau pusa mai. Le la wai wala au mai Tupa'i whamon mole a pen whaina whawhena o mawanga se pusa mai. A whailai te le fia join a lere te mana o inu. E lua a wala. E mawhaina i tango e deposit le tupe i to tono la u account. O le tau le a watu e le ASEA retail price. E le to iai masesi tupe whaopopo e te tongi ina. Ua include umaya le delivery, the courier, everything. A le Faapea mai le tina le ana nafi. O le Faapea mai te tongi la le tupe. Ai e se fo le tupe te tongi mo se courier ki liva mai ai le aina. E le malamalama la iai au. Pau le mea o le ASEA. E tasi lava le tupe te tongi. Wa iai uma deliveries and the couriers. Ia malamalama i e tūlanga le nā. Le la whātu nei tangata wha mole. E le o i lola e au. E le aini whale o loa le ASEA. Ia manino le tūlanga le nā. E mawhai no e whai whaalau i loa. Pēla o le whaalau i loa ma Tuilaepa. O le tūlanga o whaalau i loa ma ua. A wala e mawai. Le soifua maloloino o e mau. Ma a wala e te malama ai. Ta walumanga o le vai. Mea le le vai. Mea nā. Ai lo se tūlanga wha. Ale Faapea. Faataua nau oe e te sau e te join, le ai o le faitalia lava oe. O le faitalia oe, o lau filifilinga, o le mea le iai oe, ngā whatau lima inga, oe na tutongi le vai. Ia o le tūlanga na iai, but we're always there to help. Malo, Tupa'i, tato e fo ia au vanga whaatau fo ia online. Lei pere tato e anga i si vanga na, le lava lua whesasi e to telo tangata. Le o umano whaamatarai nei lau pito la i lau i nei, e le fo i whaalono la tu i sau fo i angi mai na, mara whaalolo. Io e moni, mana tua fo i na whaalau i loa lava le ASEA, e whaitete i mea wa oka mai ei vaitau ngō fie lunga o penga te whailangi. Mana tua, o le ASEA o lana formula e le mwhaina whaasafua i le pharmaceutical, o so se company ese poni pisinisi. Nga o le ASEA themselves, le lau te whaia mai le vai mai Utah. O vai e o whaatau ngō whielunga o penga te whailangi. E le o mai loa po o a ingredients. Ai te whaai loa atu ma le whaamaoni. Wa iai tangata i nei au kilani. Faapea nā whala motu i saute. Ua mamai ona
o vai ia na mai lunga le Amazon. Ia, malo, mane. Ua mamai ai na o ana whaata otoli ai whale mai. O na tūlanga le o wata tu le lopo a ingredients. E le peira le vai lea mai sao mai ai Amerika. Ia e moni o tangata ai o loo maluti ai le soifua malolo ino to telo le atunu. Ia, man, tupai. So le tangoa o te fia ata le tala le talo ene liko vai uta le fai mai Faatatalanoaga. Ia. Fai mai tala ene liko. Ana lua tala noa ia fionga pa ia le atua o sili. Ai ngā o le whaamasingo le mea kākunga e fai. Ngā luenga le atua e fai o le whaamasingo. Ia vai. Ene liko, alu e fai tausa tuspa ia. Au e fai tau tuspa ia. Alu lei o e fai tausa tuspa ia. Kena saure te whamanuia mai a maua. Tu mai pe maua tam mal whana o lelo matua, malelo matua. Ia se i fai pesia maua fitola. Au, raro. Ia, pai o lale si vaenga o le. O tasia. Ia, lewa avatu le tatou vai lea, ia whamanino atua le to tele. Ia, wa tūlanga fo le na iai Tuilaepa. Sa ia le to tele na o mai e te avatu pusa vai. Na avatu ia le pusa vai. Na ole mal pusa vai, e pangalia. E tolu aso, talu na ave pusa vai, e te vala au mai. Na le tolu whangu te tonu le pusa. Ia, ia whamanino atua fo le vala lea. Lela sa o sa ili ai, sa o sa ili fo ila ile ASEA. Ia manatua mai, ile mafau o tangata ile o loa process ale company. O loo iai le conveyor belt ale company, wa umana iai ia certain weights, wa e sau le masini piki fangu e fa. Sa ili i tua ina, le ai ma se mea na misi. Le ai wa e fa mai tatauna maua mai i reading so masini nei, po i ai se pusa e le o atua longa weight. Ia alena manino ai, ele ai, ia wafai e fo i ele Samoa le mea valea, o le fautuanga la le na au mai, a te o mai tangata e batu ni pusa vai i e te au. Ia tatala le pusa vai, whaatitilo i ai, lulu, lai loa o whangu fou e le tatala ina. Ia tulanga na le ufai ne i au, o whai e Faapea na ona, ia pui o mai la le tulanga leo le Faapea mai wale Atua ia pusa mai. Ia o le langa le tatou gel, e ese le matangofia o le nei gel, the Renew 28, lua le wingo le Renew 28, lua se fulu valu waso, e te whaonga ina ai le gel le nei, 28 days, o ina e te vaaila i e le swinga, o a mai o le tino ia te oe, i le pau se tulo, o joint o le tino, pe a Faapea ieni so onga pona iwi me tinga, ia o le tali lea o le Renew 28. Ia na saula i re tatou waenga lea, o le tatou skin care, lea mo meo i fōlingo le tupa mātou tina Faapea fo o tō wali i ula le fo e whaonga ina, ia o le seki a toa la le nei, le seki a toa le nei, o le seki atoa le nei e whaongaina e iai le fasimoli e fufulu ai mata ia o le tama lea ia so o ai la ia malau tona ia so o ai lau gel alwatu ai malau oil ia muli loa o lau foi o lau lotion o vaenga uma nei o mea nei mo meo natural ingredients organic e leini me ini mai la au ia na saulola ia tatou vai muli nei ia pepa le nei o le vaile o le mood e mo latou o loo maua le mafaufau vale o le maitaita o le anxiety and depression ia le lanu moana lana o le lanu mumu o le mind ia mo latou ua maua le Alzheimer's and dementia ia o le vailangu purple lea it's the new product e ka o le radiance le whaonga a wale laulu o tingi lima ia Faapea le pa o le tino. O le lano sama e toi fuata ina le malosi gives you more energy. Mana ia, malo lava,
na ua tele ina manino malama tau tele mai au para fonga tilo tu yeli Tupa'i ri. E pe whanau whaio ati e te oe Tuilaepa. Mm. Ia se tu loa al whafonga anga Samoa. O te o mātou ainga, we Mm. are victims of the Auckland flooding. Yes. Ia, ua ta whea o male telo le supply sa ia hau. So o nei la, ua toe a matan toe whaatautau ma whaaputu. Wai e ni ma ua male ta maale ainga yaso uma. E ingo ai pe yaso whai pia. Ia le whafta umana mix fo ile si violet and radiance. Peno whai atu, le la a walu le mai yaso maaso o winga le radiance. It's really good. Okay. I find it really good. Yes. Yeah. Yo le ngai o ngai creams nga Tupa'i. Ai Charles nga ua o ma ua ia. E tasi alva yaso uma Charles yasori. Ia tole lope va fea na fa matala ole tai ao Afiafi au auli. E tau le mo so te me fa ngai se Charles. A le te vai at. Ole ta ua o ngā tele ya o ele mea. Yes. Very good. Yeah, tanga I mai foi la. Yeah, ole eyedropper. Eyedropper. Yeah, ole matou ainga. Ele matua I tali tonu I langa eyedropper. Tusa ole vai lea. Feme mele eyedropper nga. E whaatau mele chemist. Oyo. It's an empty. Sila Tupa'i. Faatuatua lunga lau fangu. Vai lau fangu. Yeah. O nga le ASEA nga ia America. Yes, ASEA redox. Yeah. Ona o aia inga ia sa e nisi nei New Zealand I la lo I Wellington le ofisa autu fa pena Australia e le mawhai o aia inga nei e le mawhai na o mai le ASEA I tono New Zealand ma Australia ai label ai le redox. Le la tawa ina le ASEA tono whataimane lea. Tu sala o le vai lea. O le lingi te tono I. Ona tului e lole o mata. O le vai lea e drop sa o I mata. O le au ngā lea e drop sa o I o mata. Faapea nā talinga. A faapea o ai se tamaititis. O ai se tamaititis tangata matua. Ia whaanga I ele ai dropa lea I talinga. It's very good. Very good. Malo, Faafetai. Ia, o iaisi si vaenga muli Tupa'i o le ta ASEA o lo vai ta taimi talafia ngai le le ta taimi. Ia, whetau ia o le tūlanga na iai mo manatua fo I nei vai taimi. Tele whaamai ese, tele mea ai ese o mau ai whaamai. Ia o le inumanga o le vaile nei o le ASEA. It helps no malosi. It helps e toi whaareleia whaolaola ia musele pepeo lautino. Most importantly, it helps to kill the parasites. To low for le anufe ma me maua I le telo mau whaamai. Tali ele teimina sa wai le anga ia le tū tau o pua. Tele le anufe maua I le pō. Sau ia le povi mai le petania le na maua le foot and mouth disease. So if pena fo ila ia tato umai all over the world. Vanga nā lavo me organic. But Faafetai le ASEA te le wha mama avenga. Ia. Natu Tupa'i Faafetai tele mo lo teimi whaavanoina le tā pokalame ia suru o taitasi. Le tā teimi te taranoi issues, o lo whiangai ma le tātou Taunu'u, ia le foi o lava le tā ASEA, I o lo whai o na tā tufa mwhaasoa. Ta te le ana wina stangata. O ufo I Tupa'i o te le nau e sausia tangata join as a business owner. O le mea nā whaitaria tangata, a le mea te nau tangata, ia o nei loa le tā ua o le vai e malosi e mo le health. Pawana me o te tawana o te whaiea o tangata. Ai mo le nei aso ma le tā whaasoa Tupa'i. Ia ua to telefo ia I latou o lo fia mai.
i le tafasoa le ngata o isi sa te tanoa i Samoa ia o tele na malama le foi tangata i le ASEA ia o nisi o i latou o lo taumawhai e lo mai le ASEA le mea mana o ai le ai o le ASEA lava ia ua whaatunagaina o na tau ma le whaamatalaina alo ia le lei mo le soifua maloloina o tangata ia matuia ia vanau tupa'i e te whaatofa mai tatu Taunu'u se iai foi se taimi o le vai aso o mua Tuilaepa ni te wangalo e tau i se tasi o tina. Yeah. O tina e ngase e pōle wa ai i Brisbane i Australia. O le o mana tua nei longa suafa matai a o longa suafa o Amanda Afiafi a o whaafonga mai ia Faafetai wa umana o whaasoa atu i lo walo le mea te tauna whai a walo ngase ia. Le lei Tuilaepa Faafetai lo whaafonga anga Samoa le nei tūla ia o se au nanga Faapea a wala le lei ia mauai fo ia tātou tangata le malama na ia maua le malo si anga tino ia tautona tonu o le a tātou toi whenua i mai aso fō ia nisi whaapoponga fō ia fo nisi mea fō o le ASEA ia Faapea whaalau i lo atu ia soifua. Ia, tupa'i mo o tō uma nā whaamole tau maloto ne uri le numerana tu mai luma tupa'i. O rua tasi, lua i valua o tolu ono o tasi mo i tātou uma New Zealand atoa. Ia wala wane le telefoni le nā o rua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Mo Amerika atoa, ia wala au mai i le telefoni lima ono lua, tolu fitu o no lua, te sili mo le tina ia soli. Ia mo i tātou uma Hawaii, Alaska, Amerika, ia Amerika utama, Amerika tai, ia le nā, o numera nā te wala au mai iai, o tupa'i o rua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi, ia masoli nei Amerika, o le lima no lua, tolu fitu o no lua. Te sili mai whaamaramlama atu, o tō New Zealand fe sili ane a tupa'i whaamaramlama atu. Ia, mana tupa'i, ua anatu le ata te aia nei tu la Afiafi, ia mata whaatofa, ia manuia tele, soifua. alo fatu i toina. Ia, ia tatununga Samoa. Lea ua ngai mai i le fia, tari fia zeminei, se fulu matolu. Ni ngalo e te utou o le lo whaia le fua le teminei, o lo iai le a foi, o lo iai le whale ainga, a se paanga le nei ala leo mai sau mamaua from down under Australia, o le tumetai o hana, ia alu foi e testi e langa lefto a umana truck mani mame ai, Faafetai tele ia o le maneia le kale, o le sapsui o foi, o le panikeke, alu foi le testi le panikeke o le whainga lea, te ala tuala i luma le ngoa o hana, i le foi le sain ngai luma o tusielo na ngoa, o e lango o le tamatai mai Australia. O le sia tatu whasilanga le wha mole lava. O le whasilanga mai Samoa. Whasilanga mai Samoa na au mai ele sungali i whaipule. Sungali i whaipule ia whalau mawaenga fui mono titi mai atafua. O lo whape mai, wha mole fia whaalau i loa le tau sala online a vaiala ulalei sports club. Aso Salumalo au kuso, lua tolu. O le awa uli le tasi PM i le teimi Samoa, ia o le poretana o le lima i nei Amerika. Ia se lava teimi a le teimi na lo o mi Samoa, o le tasi i le awa uli e whai ai ia le tau sala online a le vaiala ulalei sports club. Mo i tatou uma i o mai vaiala, pe ele o se vaiala sa e taalo ai ia ma whaongaina i lau tāleni tono le ulalei. Tatou uma lava na
Ioe. Tatu umalava na tatu ni Amerika faso ta mai au ioe ona o lea ia chau le ava noa tatu te tanoa ai. Faso ta mai au I le 5 tolu fitu o no lua. I'm sorry. 5 tolu valu fitu I valima. O le telefoni ni na mo tatu uma me le fio anga vaiala o le vaiala ula lei sports club o lana vaingale ua ta ua o lana online tausala lana tausala online e whaia le aso sfumariva o kuso ia leo tatu le aso momo o kuso nuina to lua tolu vai aso fata nuina roro le fa moe le tatu wharinga muli ia o tama mateni tuai uma korisi o avele mo tatu ni California tatu ni Los Angeles e whaia tatu fono le Tuilaepa ono I le tula I le aso sa o le aso nei le Tuilaepa ono le Afiafi o le Faatanu United tatu fono e whaia tonu lava I le Dennis restaurant na tonu I lunga o Bellflower ia ma South Street a whafofo mai fui o le avele tuai le tama ma le tini tuai o avele leo tau mawhai ia se tatu sau mo le whairunga ina o le se lau tau sanga o le tatu wa onga a whapepele ia te o le kolisi ia whafso tai mai tatu nei Amerika tatu nei Los Angeles tatu a matamea ia wala au mai lau telefoni 5 tolu valu fitu I valima once again here's my phone number 562-388-7795 wala au mai ia whailoa tatu po kalame mo tatu fontanga I le aso sa o le asau nei whafo mai o le tama ma le teni tuai avele ia wala au mai le 5 tolu valu fitu I valima ia o te manatu le ua tatu wanga mai I le toe vaenga o le tautua mo oe. Tele mea o loo anga iai ia le tatu whainga malo I le temi nei. O te manatu foi. Ia e leo se mea o toe lilo I lalo le mea o loo taumwha iai le tatu whainga malo mo se manuia o Samoa I le lumanai. Leo o ta pena whainga palota. O le tu malo le waa funti whangaloa o ni ngalo lautusui tau wā ia o le Fetalaiga ia mau pupu mai mo lautusi le fia ia whapena foi lautusui ia le fast I tutonu o le tu malo si umu ia o ni ngalo ia te uto o lautusui o la mo lautu la ngoina ia la I lau whainga palota ia o le Fetalaiga ia Taunu'u anasi ia ma le tu malo I faleata fa e le to na ma le laina ia le iai o le tamali I lungo penga fa ilangi e le fa lau loina o lona fa mo le wa mata na le stala ngo I lato ai mo le ngani tatu tu ma le unanga o ni ngalo ia te o e palota mo vena le fionga I le ngoam tua vena ale vena tatu si umu au ni ngalo lau palota ia mo le Fetalaiga foi por tofa ia Taunu'u anasi ia whapena foi I lo matu tu malo I whangaloa mana tuane au ani ngalo lau palota ia mo le Fetalaiga ia mau siosi pue mai le tatu whainga palota Samoa ia manuia lau whainga palota manuia tatu whainga malo ia awale anga iatu I le lumanai o ana polo keti o ana ngaluenga te tele o lo tamwai o le tasi le whamoe e manuia tangata lau tele tatu tele o toi anga I mo meo capitals po le capitalism le o tatu anga I tonua I le me tau o le tangata soifua o lona si o manga o lona ainga o lona nuu o lona I tumalo e tatu tele o toi anga I mai e fauni fale te tele ma fauni fale alu sao ia le atina
i tangata nu'u o Samoa, socialism. E leo tau te leo toi anga i le capitalism, a leo tatua isa o le lau te lenga o tangata, o le se senga na o le HRPP, ia ma le Faatuatua i le atua Samoa. O le Faatuatua i le atua Samoa o tasi, e anga i tonu a lana fisosoani, ma lana na vatau, ia si itia tangata nu'u o Samoa. Taito tasi a inga, nu'u mafioanga, o le whamoe mawalunga rena, o le tātou malo o lo tūlai mai i le te nei. Mana tu le foi la ua ngai mai i toi vaenga o lo tūtua mo oe, ia Samoa le atunu pele. Lau fionga le tamata i pāle mia, ma le sui pāle mia. O auto a fionga i minister, ma tamai tai minister. Sui minister, o le fonga fetalai, ma le sui fonga fetalai. Lau fionga le te teifono. O auto mamana. O auto walana, o ia, o auto savavali ai le vau luko fe ai. O auto o ma moe fifile mu. Ai ata mamai e pe o ngata. O wani ngalo ia te autou, lautou ana vatau ua ave i le atunu. O lalo lava, e sa ili ai malo. Ia whaataunuina, mea uma ua tau fola i le atunu. O na le toe pa u lea, o lautou whainga malo. A ole ana vatau, matango fie. E tu mau lava, ia le ainga ma le vaenga whaupwhai. Ai fe sui ai. Tai pio le system ma le nei atunu. E tai lua lava no fo inga le presidente, lua no fo inga le pare mia, ma sui. Matango fie le na whainga mo o Samoa i le whaafonga mai. Ia, ona yele ma le langona Samoa, o manatua lava i fo i mala utautua mo oi wha maluru atu le sia tato malo se i toe whese taia ma i lunga. Mea le wha mole, ia, tātou e wha awau tapo kalame i le vers furo sunga i le Failautusi o le tātou ainga wha au whai. Ai mora taimi nei, tātou toi wheloa i le aso a tai au, i tai au fwila, le mā pokalame masani, ia ma le main star o Faatuanga mwhainga whaiva, pe a mai ai, ia le manua tele i le aso a tai au. Manua tele fwoi, o ni ngalo, ia, sau tari sau sili, ia mawai sau seleni i le aso a tai au, ai mora taimi nei Samoa, alofa tele atu Tuilaepa Faafetai li o sua, mo oe Samoa. Soifua, mai manuia. Lo tanu mo ni tate fia o te sa ili mea e manu iai e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vinga ia fai le faafetai I lo tatou inu lo tatou nu ia talosia lo tatou nu ia manu ia Tate fia
Samoa ni amo miali